uus kruvipinge Pahv. Utilitas toob sadade tuhandete Eesti inimesteni keskkonnasõbraliku energia, nii soojuse, valguse kui tänase otse ülekande. Utilitas, puhas energia. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Korvpallivorme ja varustus sinu tiimile. Vaata spalding.ee. Ott vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus sees, Betsi. Me teeme oma elus olulisi ja läbimõeldud otsuseid. Tänaste otsustega kindlustame turvalise tuleviku endale ja oma lähedastele. Ruuki. Ainult üks saab olla usaldusväärseim. Toiud! Ott vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus sees, Betsi. Tere õhtust, head korvpallisõbrad! Täna 2. aprillil siin Pärnu spordihallis jätkavad võitlust poolfinaal pääsu nimel. Esimese veerandfinaal kohtumise Tallinnas Kalevi spordihallis võitnud Pärnu Sadam ning valitsev Eesti-Läti liiga meister PC Kalev Cramo. Kas Pärnu Sadam suudab siit suur üllatuse korda saata ja 2-0 seeria võiduga edasi 4 parima hulka murda või on valitseval meistril PC Kalev Cramol ikkagi selles seerias veel oma sõna öelda? Seda kõike oleme mängueelses stuudios lahkamas taas koos korvpallitreeneri Priit Venega. Priit, tuleme nädala algusse tagasi, kui teisipäeval Pärnu esimese mängu Kalevi spordihallis ära napsas. Sinu jaoks kui suur üllatus see oli ja kas see üldse tänase päeva vaates on üllatus? Noh, kui me vaatame hooaega tagasi, siis ei ole üllatus, et Cramo on ju tegelikult ühe kaotanud ja ühe korra pääsenud ja siis kaotas ühe korra veel, nii et selles mõttes ei ole siin nagu väga üllatavad midagi, et küsimus on just selles, et kuidas see Cramo suudab nagu ise ennast nii nagu raskesse olukolda panna, et see on nagu võibolla väike üllatus. Kas nüüd see moment, et Pärn on sel hooajal nüüd juba mängudega 2-1 Kalev Cramo vastu peal, kas see võiks pärnakatel anda ka juba sellise teatava psühholoogilise eelise selles seeres? No, eks ta natuke enesekindlust ikka annab, et teavad vähemalt, et nad on suutelised seda tegema, aga iga mäng hakkab jälle uuesti otsast pihta ja täna on jälle uus päev ja noh, kui me läheme siit kohe otse edasi, siis ega me oleme siin rääkinud hooajaga ju sees, et Pärnu mäng sellisel merelainetel on käinud, et kas nad suudavad kahte head mängu teha järjest. Vot see on tänase päeva kõige suurem küsimus, sest eelnevad on olnud nii, et tuleb kena võit ja siis tuleb täielik häving jälle paar tükki, et kas nad suudavad seda vältida ja kas Cramo laseb seda neil teha. Pärnust, kellest ka on sel hool juba 7 legionäri tegelikult läbi käinud. No, põhiturniir, nagu sa mainisid, elumere lainetel tõusude mõõnadega 7. koht siis alles tegelikult võib öelda. Aga tundub, et nüüd õigel hetkel on tegelikult see õige kooslus kokku saadud. No, eks see selgub siin tänase mängu jooksu veel, et kas see kooslus töötab või ei tööta, sellepärast, et mõned mehed on ju tegelikult üsna hiljaaegu liitunud, aga 6 järjestikust võitu on tõsiasi. Aga see on tõsiasi ja ütleme, et Roy Partsi tulekuga, nagu ma aga siin ennistuse mõni mäng tagasi, on see pilt oluliselt paremaks läinud ja pall liigub ja võibolla, ütleme, noh, Cramo ei olnud otse selle Partsi vastu mänginud, võibolla see scouting oli ka vähe vildakas ja nad ei teanud, mida ta nagu teeb, et nüüd on täna Partsi kord tõestada ja Pärnu, et kas nad suudavad teda samamoodi mängus hoida, sest ma arvan, et tema punktid olid Cramo jaoks natuke liiast. No, me mäletame Priit eelmise aasta finaalseeriat, kus samuti ju Pärnu Kalevi spordihallis sai esimese kätte ja tegelikult ei olnud üldse kaugel, et siin kodus oleks mindud 2-0 juhtima, et kui palju see
treeneritel ja mängijatel, kes eelmisel hooajal siin klubis olid, kui hästi see võib täna meeles olla? No eks nad ikka meenutavad, aga nagu ma ütlen, et noh, see on kõik ajalugu ja see sulle nagu võitu koju ei too, et võistkonnad on muutunud, mehed on muutunud, täiesti uued asjad jälle. Iga üks peab vaatama oma sisemise ressursse, kust juurde panna, mis vasta selle peale suruda. Nii et ajalugu on tore, aga täna see ei maksa. No kui Eiko Rannule nii tänast mängu pidas peamisteks märksõnadeks ikkagi pallikaotusi ja laovõitlus, siis mis sinu hinnangul need põhilised nüansid, murekohad Pärnul on, et siis eeria täna siin ära lõpetada? No Pärnu kui esiteks ikkagi Kraam on terve hooaeg näidanud top pick and rolli korralikult ja otsin seda asja sealt. Kui palju nüüd Pärnusele lahti ammustab, kui palju nad julgevad abi anda, sest Schiilitsi 25 silma on ikkagi eelmises mängus nagu liiast. Teised mehed saadi küll enam-vähem maha. Täna Mels on tagasi, sealt Kraamo läheb veel ohtlikumaks võrreldes eelmise mänguga. Nii et nüüd on nagu selles mõttes Pärnu moment, et mida nad siis välja mõtlevad. Lauavõitlus on kindlasti tähtis asi ja pallikaotustega nad eelmine kord üsna võrdselt, et 10 muidugi on hästi. Või isegi natuke kimestan, et Kraamo nagu ei suuda seda survet nagu peale panna, et vähe pallikaotus ja vähe vabakaid. Aga sama on ka nagu Pärnu poolt, et siuke võrdne pusimine käib ja no vaatame, millise nüüd ansi siis täna keegi välja leiab, et poolele saame uuesti üle käia, siis oleme vähe targemad. Nagu sa mainisid, kõva pusimine see esimene mäng tegelikult juba oli 67-60, siis Pärnu selle mängu võõrsil võidab, kui meeskonnad tegelikult mõlemad keskused sel hoolel üle 80 silma on visanud. No siin vist ei pea eriline hiromant olema, Pärnu üritab täna ka ilmselt selle tempo ikkagi maha lüüa ja tahab sellist kinnist mängu rohkem mängida. No neil ei ole jah väga sellist, ütleme, võimalust nagu tormama hakata sellepärast, et Kraamo on siin tegelikult neid tormamise mängu hooaja sees nagu palju rohkem saanud ja palju kõrgemal tasemel. Ja kui sa tahad näiteks niisugused pallikaotusi nagu vältida ja lauda kontrollida, siis sa peadki, ütleme siis mitte favoriidina nagu Pärnu on tempot natukene allapoole tõmmama, et omad asjad vähemalt toimiks ja ei annaks vastastel ekstra võimalust. Kuidas nad sellega täna hakkama saavad, varsti saame näha. Tuleme Kraamo juurde. Viimane tähtaeg mängijad registreerida oli 14. märts ja nii palju kui taustalt oli kuulda, siis Kalev Kraamo mõtles pikalt, kas veel kedagi tuua või mitte. Lõpuks ei toodud, olgugi, et sel hetkel juba Meltson oli Ahilluse kõõluse vigastusega väljas. Tänasel päeval vigastused on Kraamot ikkagi päris kõvasti räsinud. No jah, neil ikkagi midagi seal nagu ei klapi selles asjas või on see koormused suured olnud, kuigi nüüd mäng on tegelikult vähem olnud, et ei tea, siin võibolla mingid muud põhjused ka. Linna peal ühte teist on kuulda olnud, ütleme, et kes siin tahtis võibolla ära minna ja keda ei lastud ja mingid siuksed asjad, ütleme, et aga ma ei näe otsest põhjust, et nad oleks pidanud kedagi tooma tegelikult, et noh, nad ise ütlesid ka, et peaks need mehed nagu kõigepealt mängima panema ja kui me vaatame teiste võistkonda nagu komplekteerimist, siis nüüd tuua mingi ekstra mees veel ei näe küll mõtet, et nad peavad lihtsalt oma mängu tagasi saama ja selle pealt nagu purjetama ja kui kõik on terved, siis nad on ikkagi üsna tugevad. Meltson peaks täna väljakule tulema nii palju kui visuaalselt siin enne ülekande algust sai jälgida, siis mulle tundub, et see vigastuspaus ikkagi paar head kilokest on sellele mehele juurde toonud, et kui palju ta nüüd Kalev Kraamot sinu hinnangul aidata suudab? Äkki ta jättis oma särgi maha, sai kellegi väiksemat, ei tea, aga pilt on päris naljakas, jah, selles mõttes, aga no mis ta ikka, ta on ju tegelikult mingi tase tal on, eks ta annab ikka mingid minuteid ja tema pealt ära ju otseselt tulla ei saa, et nagu ma ütlesin, see top pick and rolli teemali, et kui nad enne selle Jacksoni maha võtsid võibolla, mida näitab nagu eelmise mängu numbrid, siis kui Jackson täna peaks nagu ebaõnnestuma, siis neil on ikkagi üks käik juures ja Pärnu ei saa selle hetkel nagu puhkama jääda, vaid peab seda tööd nagu edasi tegema. Aga ega selline tagasitulek ei ole lihtne, ütleme, ei võistkonna jaoks ega selle mehe enda jaoks, et mängud on sellises seisus ja kui ta nüüd ise ära käkib, siis on võistkonnal väga raske siin nagu veel uusi muutusi tuua, ütleme. Esimeses kootumises väga paljud Kraamo mängijad oma positsioonidelt väljas, et seal ikkagi mängiti endale mitte nii-öelda harjumuspärastel kohtadel, et kui ebamugavaks see meeskonna olukorra teeb, et ikkagi seal näiteks, ma ei tea, mingil hetkel Gregor Hermet peab number 3 mängima. Noh, see on jah, üsna raske tegelikult moment, aga no ma arvan, Schiilis sellepärast nagu nüüd ei muretse või see ei olnud nagu nüüd nii hull asi, aga noh, ma ütlen, et täna on see pilt vähe parem ja nad ise jutude sees siin olid ka üsna enesekindlamad, nii et ma arvan, et
täna on Raamo tükkmad rohkem valmis ja Pärnul ei tule midagi lihtsalt. Kuidas Kraamo nüüd selle rünnaku täna paremini toimima peaks Priit saama? Esimeses mängus nagu öeldud 60 punkti, kui meeskonna uue keskmine on 83. No, eks nad otsivad ikka oma joonist. Et ma ütlen, et ma üldse imesta, kui näiteks täna Jacksoni alustab kohe Nelson ja hakkavad kohe ketrama sealt top pick and rollist oma momente. Ja no, nendel ikkagi on seda kogemust ja häid mänge nagu rohkem sellel OL all. Ja ega siis me teame ju Kitsingu ja Siilinsi taset, et nemad ootavad oma momentid ära ja kui nad hakkavad sisse kohe viskama, kas siis Pärnu suudab veel mingi käigu leida, et kummalt poolt et siis rohkem avavad, kas top pick and rollist või viskajate pealt. Gregor Hermet võib karistada, nii et ega Kraamol jõudu on ja nagu ikka sellisel puhul on küsimus rohkem nendes endis, et kas nemad suudavad oma asjad rohkem teha, kui nagu Pärnu seda suudab peale suruda, aga varsti näeme. Tuleme tavapäraste võtmemängijate juurde ka. Kalev Kraamo, ehk siis külalismeeskond kõigepealt. Donovan Jackson, kes ikkagi algkoosseisus väljakule tuleb. Meil on algkoosseisus teada. Kalev Kraamo alustab Jackson, Torbek, Sheelins, Murphy, Kitsing. Ja no Jacksoni viskeprotsendid ikkagi on päris katastroofilised siin Eesti-Läti liigas. 246,2, 320,3. Aga paratamatult võtmemängijad on ja temas sõltub ikkagi palju. Temast sõltub palju, mäletan siin viimast mängu, kui mängisid jällegi Viimsiga näiteks, no siis talle anti ruumi ja ta korraldas nii ära, et ei olnud üldse mingi küsimust, et tema pealt kindlasti ei tohi järgi anda ja kui annad talle kindluse kätte, siis ta suudab kontserte panna, no ega kui tal ikkagi oli Poola liigas 20 silma keskmis, siis ei ole see asi nii hull, et ei ole seda viset, aga kuidas see psühholoogiliselt see kõikumine nagu nii suur on, see on muidugi oma ette küsimus, et ei tea, mis täna on. Aga võibolla ta annab natuke kindlus see, et tal on täna seljatagun olemas, et ta võibolla ei põle nii palju läbi, et eelmine kord ta ikka põles ereda leegiga muidugi. Pärnu poolelt 24-aastane mängujuht, ameeriklane Alteri Q. Gilbert, tema keskmine punkti saaks siis 15,1 silma ja minu küsimus sulle, kas Kraamol tänasel päeval üldse on Gilbertile sellist võrdväärset mees tagaliinis vastu pannast, et tegelikult ta on ikkagi väga hästi toimetanud? Jaa, ma tahaks seda kiita selles mõttes, et isegi viimane mäng ta mängis kaitses täitsa korralikult ja ta tuli ikkagi praktiselt selline haiguse pealt, et ta oli paar päeva enne haige olnud. Ja tõesti sellist, ütleme, palli valdamisega meest me ei ole oma liigas tükkaega näinud. Ja ei ole selline, kes kohe hakkab isetsema esimese pealt või korraldama, et natuke kui otsib, vaatab ringi, aga samas võimed on sellised, et ta võiks võtta siit ka 50 viset järjest, ei ole üldse mingi küsimus, et ta saab iga kord viskele. Tal ei ole sobinud siiamaani, ma olen vaadanud see Jacksoni nagu katmine, et kuidas nüüd Pärnu otsustab ära jagada selle asjat, et ta ei peaks nagu Jacksoniga vaeva nägema, et rünnak on rohkem jõudu jääb. Aga ma arvan, et Pärnu on selleks valmis ja Jackson on ka täna rohkem valmis. Sellepärast, et see eemine mäng andis talle ikkagi nagu ka enesekindlust juurde ja ta tunnetas, et ega teda seal väga keegi nagu rajalt maha ei võtnud, et ta saab ikkagi oma asja teha ja no vaatame, kas ta täna siis on valmis või ei ole, aga ma arvan, et ta on täna rohkem valmis kui veel enne kord. Ja kiirelt Priit siia lõppu veel enne kui Kristole sõnajärje anname. No päris mõnusat publikut on siia saali tulnud, mõnus mäng on ees ootamas, poolel saame küll nagu sütsid jutud veel üle vaadata, aga sinu hinnang enne kohtumise algust, kas see seeria lõpeb täna siin Pärnus? Ma arvan, et ei lõppe, sellepärast, et ka võrd nagu rääksime eemise avakoja lõpust, ütleme siis Pärnul on omad sansud, aga Kraamo on selle kodutööd enam arvan paremini teinud ja enesekindlalt peale tulevad ja tuleb tõsine lahing ja ma arvan, siin jääb kõik teisipäeva peale, vist oli teisipäeva järgmine mängi. Ja saame näha, aitäh sulle Priit ja ole hea Kristo nüüd juba. Ja tervitused ka minu poolt kõigile korvpallisõpradele suvepealinnast. No saab huvitavam olema. Me siin Priidu ennustustega kaasa ei lähe hetkel, las mehed need viis mees, kes hetkel väljakadud, hakkavad seda asja siin purema ja no saab põnev olema. Minu jaoks kõige suurem küsimus on see, et kas Pärnu peab sellele pingele vasta alati ees olles on natukene keerulisem. Tagant tuli jääl ka muidugi selg vastu seina, aga no, elame näeme. Aga mis on Kristo kõige mõnusam on see, et siin Pärnu spordihallis ma pole ambu nii palju korvpallisõpru näinud ja ille ju Tartus ka VF-iga mängus sisuliselt üle 700 inimese, nii et ikkagi korvpall siin Eesti liiga ja Läti liiga playoffides on jõudnud inimeste südamesse. No ikkagi kui lähevad mängud tähtsaks, siis leitakse tee saali ja lumi hakkab paikselt ära surama. Siin Pärnus polegi enam eriti lund, et siis on ikkagi mõnus tulla siia saali omadele kaas elame. Aga hakkame pihta, vanem kohtuni Kaar Alliku paneb palli mängu, tema kõrval veel noorevad mehed Aleks Talisaine, Nivo Kitsing.
Kalev Cramo saab esimese rünnaku, Donovan Jackson, Martin Torbek, Ojar Šilins, Kristjan Kitsink, Kamari Murphy ja Pärnu paneb vastu Alteriku Gilbert, Robert Valge, Troy Barnis, Arturas Valeika ja Mihkel Kirve, Šilins 2-0 ja Šilins tegi suurepärase mängu juga teisipäeval, kui kaotusmängus 25 silma Kalev Cramo parimana tõi. Ja Šilins jätkab kohe sealt, kus pooleli jäi ja esimene rünnaku otsiti ka teda. Valge, Gilbert, nii et kodumeeskond siis ka oma esimest rünnakut on juba üles võtmas. Ja Martin Torbek on see loomulikult siis on alustamas Gilberti peal. Barnis paneb esimese kolmese mööda, nii et Kalev Cramol võimalik algedu suurendada. Oi, mis sööd hetkel Jacksonilt Torbekile. Ja ikkagi selline täielik miniklassi eksimus praegu ameeriklaselt. No täiesti rumal sööd, et ei olnud ju pikk mängija ka ja Torbekule sinna meeste vahel, et väga kergelt ära antud pall. Gilbert teisele äärele, Kirves jätab Barnisele. Omakorda Valeika tuleb jälle Gilbertile kattesse. Kitsing, mängijad vahetatakse ära. 6 sekundit rünnakut mängida. Kirves võtab paremalt äärelt kolmese. See läheb selgelt mööda. Ja kohtunikud näitavad, et mängu vahend taas Kalev Cramole. Vaatame, äkki näeme kordus. Mulle tundus küll, et 2 Cramo mängijat oli, kelle põlvest läks, aga no, me oleme siin kaugelt ei näinud ka hästi. Ma usun ka, et kohtunikud olid üsna ühel meelel ja keegi seal väga ei protesteerinud pärnakatest ka. Nii et Cramo tuleb taas. Aga kui siin esimese minuti kodutööst rääkida, siis Cramo on tegelikult niimoodi, et hetkel Kirves on saanud 3 proovida, Barnes on saanud 3 proovida. Ei ole nagu liikumised toiminud. Torbek Murphyga ilus sööt ja Murphy ülevalt alla. Ja Martin Torbek on sel hooajal olnud ikkagi söödukategoorias väga hea. Ja Kalev Cramo paremuselt siis teine sööduandja. Söödandjada sel hooajal on keskselt 3,8 sööduga mängu kohta. No, Martin Torbeku mäng on teravus ja esimesena ta vaatab ikka pass söötu nagu ja kui ei saa panna, siis võib selle viskega võtta. Gilbert ja nüüd uhkes üksinduses ja Pärnu meeskonna esimesed punktid tulevad, kui veidi alla 2 minuti on esimest veerand aega mängitud. Gilbert. Siit Torbeki kaudu taas liigutatakse. Kindlasti mõlema meeskonna jaoks see kohtumise algus saab olema äärmiselt huvitav ja äärmiselt oluline ka. Šilins kolmene mööda, Murphy ründelaud. Torbek ja Kitsingule edasi. Kitsingu esimene vise tänases mängus. See läheb mööda ja Gilbert noppib lauapalli. No, see on hea märk, et Kitsing sai ka kohe esimese 2 minutiga. Oi, ja nüüd on kaitse täitsa. Kitsingust astutakse hetkel nagu postist mööda ja 4-4 ja Pärnu fänniarmee rõkkab, kui mänguseis viigis. Eks siin nagu ka sai meil saates räägitud mängumeestele, et eks see väikestest detailidest oleneb see ja... Ja Jacksonilt nüüd teine rumal eksimus rünnakul otsa. Ja kas Gilbert vastab kiirelt? Ei, tempo maha. Ja Murphy on jäänud nüüd Gilberti peale. Seal ebavõrdseid vahetusi on teisigi väljakul. Ja Martin Torbek, Mihkel Kirvese vastu võtab oma esimese vea. Ja kui siin võtmemängijatest rääkisite Gilberti ja Jacksonist, et siis hetkel on ju hetkel 2,5 minutiga näha ka, et üks nagu on see puhas Ameerika mängija, kes kiirelt ja rutakalt teeb. Gilbert ikkagi mängib päris hästi mõistu, kui praegas ka võtis hoo maha ja tuli tagasi rahulikult. Ja siin kõikides playoff seeriates mõtleks kohtunikud on võtnud päris sellise jõulise ja füüsilise joone ja vaatame, kas see täna siin jätkub. Valge paneb korvialt mööda. Nii et hetkel jäävad tabloole numbrid 4-4. Hakkas natukene Murphy kätt kartma ja ei teinud viset korralikult lõpuni. Pall teisele äärele taas. Torbek Kitsing on seal. Ja Kitsing nüüd Barnise vastu. Ja Barnisel kogemust on. Kitsing läheb ehitama. Ja ilusti Kristjan Kitsing teeb ära vasaku käega, nii et Kalev Cramo taas kahega juhtima. Ja Kitsing hetkel näitab individuaalset meisterlikkust. Kannatlikult mängis seal pukis, et... Valeika, Valge... Ja Valeika astub taas ja Kristjan Kitsingust juba teist korda siin mängu algstaadiumis astutakse ikkagi mööda, nii et ütleks, et 4 punkti on selgelt tulnud Kristjan Kitsingu pealt. Ja siin abitreener Vairaks on ka väga kuri, et Valeika ei ole ju siuke mängija, kes kohe võtaks kolmes, et esimese asjanik tuleb läbiminek kinni võtta. Jackson! Olukorda ei teki, nüüd Murphy läheb, paneb ühe katte veel Jacksoni vise. Mööda läheb see ja Kirves hästi praegu Šilinsi lauas blokeerib ära. Nii et Cramole siit ründe laua palli ei tule. Ja esimene vahetus juba, või esimesed vahetused Kalev Cramo poolet, kui Achillese kõõluse vigastusega maadelnud Sailas Metsan tuleb täna esmakordselt väljakul, aga kõigepealt Ojar Šilins ülevalt alla. Ja Cramo saab taas kahega peale ja lisaks tuleb veel Gregor Hermet ka. Ja siit loakas sööd Gilbertit ja Šilins oli kohe valmis ka ja kasutas ära. Valeika Barnisega tagasi Gilbertile. Kirves tuleb kattesse, Murphy jääb nüüd Gilberti peale, vaatame, kas seal lükatakse Ameerikne suuskade peale. Gilbert otsustab kolmese võtta, aga see selgelt läheb mööda ja Kitsing kontrollib Cramo poolet hetkel lauda. Ja seal nüüd Murphy juba näitab, et olen omakorda Gilbertiga ja tooge see pall kiirelt korvi alla.
Ja ameeriklane jõuab vea ära teha või läheb see Mihkel Kirvesele hoopis. Hetkel aru ei saa, ja Kirves saab selle vea. Ja ikkagi päris korralik tempo Krista on siin mängu alguses kohe peale pandud. Metson, Hermet tulevad Kraamol ja Pärnu vahetab mängujuhti. Gilberti asemel sekkub Pärnu meeskonna parim sööduandja sel hooajal siin Markus Post. Ja et see oligi tänane muudatus, et eelmisel mängul ka alustas ju tegelikult Post või viisikus. Ja Post siis nagu öeldud, Pärnu parim sööduandja, keskmine sööduarv 5,3 sel hooajal. Jackson ja ei küsi see mees, aga hetkel paneb mööda. Aga no see võib olla hea Pärnu jaoks, 20% oli ainult kolmeste tabamus ja täna ka kaks tükki võtnud, kumbki pole läinud. Just Kalev Kraamo kõige kehvem 3% on siis just nimelt Donovan Jacksonil, see on 20,3, see on ikkagi, no ütleme, ikkagi väga kehv number. No väga kehv ja ta võtab palju viskeid ka, aga hetkel hästi Hermet seisis pukis Valeika vasta ja Valeika tegi ründaja vea, käega tegi liialt ruumi. Ja nagu nägite kordusest ka seal vasaku käega, 36-aastane kogend leedukas. Siin võib natuke muidugi süüdistada ka sööt, et tahtis tükk aega seda palli juba saada, aga ei saanud ja siis mehe selle taga hoidmiseks. Nii Meltson varutamas, sööt välja Schielinsile. Meltsoni esimene palliga tegutsemine oli küll üsna ebakindel. Schielins väga raske vise, Kirves on hästi lauas, Pärnu mehed tahavad viga saada Mörfile. Seda ei tule, tulevad Mörfile hoopis vaba visked, no vaatame üle selle olukorra. Seal hetkel tundus küll, et Mörfil olid käed seljas Valeikal, aga võib-olla siis ikkagi mitte. Siit tuleb see Schielinsi raske vise, no selgelt ju vasaku käega. Mörfi hetkel lükkab sealt Valeika minema, ma ütleks. Ja kuidagi jäi see kohtunikul kahe silma vahel. Ei olnud küll väga tugev lükke, Valeika muidugi näitas ka kõvasti kaasa, aga lükke oli, see oli selge. No nii, esimene televisiooni time out, nii et kiired korra ära. Kossus kruvib pinget pahv. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Jätkusuutlike kütuste teerajajana Eestis teeb Alexela kauaoodatud kvaliteedihüppe e-liikuvuses. Meie uue e-mobiilsuse täisteenuslahendusega saad elektrisõidukit laadida kus iganes soovid. Muudame koos Eesti elu paremaks. Kaheksa-kuus, Kalev Kraamo juhtimas veerandfinaalseeria teist mängu siin Pärnus kohaliku spordihallis ja tuletame siis meelde, teisipäeval Pärnu võõral väljakul läks seda seeriat 1-0 juhtima, 67-60 olid pärnakate võidunumbrid. Ja et kõige suurem üllatus selle juures oli ikkagi see, et 60 punkti suuts Kalev Kraamolt visata, et kuidagi vähe. Sellega on raske üks kõik, millis mängu võite. Kalev Kraamol täna selg vastu seina. Kui Pärnu peaks täna suutma kodusaalis samuti võidu võtta, siis Pärnu läheb siit nelja parima meeskonna turniirile, mis saab toimuma järgmisel laupäeval, pühapäeval Läti pealinnas Riias, kus on kohal otse loomulikult ka mängumehed. Ja eks siin täna selles mõttes õige viga tehti Mörfi vastu. Ega neid vabaviskeid nii kerge sisse visata pole ka ja Mörfi ei ole siin 80% vabaviskeja. Mörfi on tegelikult hästi alustanud, 3 punkti ja 3 lauda ja 2 lauda on tulnud siis ründest. Nii et hetkel ründe lauad 2-0 BC Kalev Kraamol ja siin kerge varve press ka ja tagasi mäng. No jälle selline järelevaatamist nõudev olukord. No, kui meile seda pakutakse. Kuidagi ma ei ole reeglitega nii kursis, et palli püüdes hüppas nagu teiselt poolt, et kas see siis on või ei ole. No ju siis on, kui kohtunikud no, niimoodi hetkel. Seda kindlalt pilistati väga ei onnita ka, aga siin lihtsalt vead ikkagi praegas Pärnu poolelt. 3 ründelaudal lastud 5 minutiga võtta juba, millest Rannula rääkis ja palli kaotused ja see anti ju väga lihtsalt ära. Aga nagu näete, head vaatajad, tribüünid on rahvas täis, nii et anname aga kuuma edasi. Veidi alla 5 minuti esimese veerandaja lõpuni. Meltson sööd välja, Hermet saab siit meie ees. Nurgast kolme panna, paneb mööda. Ja Valeika on kõige kõrgemal lauas, siin Markus Post. Toomas palli juba ründe alasse. Meltson tema peal. Kalev Kraamo 3-5-0 ja hetkel ühtegi tabanud. Kirves edasi Parnisele, Schielins katmas teda. Post. Ja Post võtab oma esimese viske tänases kohtumises, see läheb samuti mööda, aga siit tuleb esimene ründelaud ka Pärnule ja kes muu kui Mihkel Kirves selle ära nopib.
Andris Misters. Pärnu meeskonna järjekordne leegionär on tulnud siis täna esmakordselt väljakule ja, Graamol hetkel kaitses hästi. Pärnu sunnitakse siit palli kaotusele. No, väga ebakvaliteetne sööd ka, et hakati seda väiksemaga vahetus seal otsima Jacksoni vasta, aga nii madal sööd tuli, et Jackson oli see lihtne ära lüüa. No nii, ja, ma arvan, et Pärnu poole täna ka väga oluline mees tuleb väljakule. Kuidas nüüd Ivo Van Damme, kes ei ole väga palju selliseid mänge oma karjääris mänginud, tuleb siis täna Pärnu poolelt kaheksandana mängu ja tema esitust on nüüd ka Pärnul hädasti täna vaja. No ikkagi esimeses mängus tegi väga perfektselt oma osa kaitses ära ja just Nurgeri vasta pandi teda. Ja Rauno Nurger on siis tulnud nüüd keskmängija kohale Murphy asemel. No Jackson jätkab pommitamist, aga, paneb järjekordse mööda, nii et meie poolt Kalev Graamo võtmemängijaks valitud Donovan Jackson hetkel siis 3-0, 2 palli kaotust ka Ameerikasel kirjas, nii et esimesed, ütleme siis 6 minutit, sellel mehel on küll ikkagi täielikult ebaõnnestunud. No täpselt nagu ka esimene mäng, et seni kaua kui ta sisse ei viske, on see Pärnu jaoks hea ja ta ei sööda ja koerti palju. Hetkel ei käinud ühtegi söötu läbi ja võttis viske ära ja pannud. Ja poiss seal Kirvesega kokku on mängimas. Kirves Nurgeri vastu, kerge pikkus eelis on Nurgeril ja Kirves hetkel parema käega lähiviskel ka eksi. Aga mängis ennast päris korralikult tegelikult viskele Jackson. Ja Nurgeri leiab ja millegi pärast nüüd Nurger söödab välja, kuigi poist oli seal nüüd Raunale selja taha jäänud. Nüüd juba Barnis. Nurger, kes on Kalev Graamo parim mees kahe punkti visete osas, protsent koguni 64, tõstab oma esimesed ära ka. Siin on näha Stelmaers ikkagi sama teemat ajab edasi, mis abitreener Rainbow siis kurtis, et Pärnu mehed mängisid liiga jõulist ja kohtunud klasid ja siin näitas praegast Rauno vastu, küll ei näinud, et midagi oleks olnud, aga näitsid käed seljas. No nii, Jacksonile tuleb siit tänases kohtumises esimene viga. See on Graamole üldse teine meeskondik alles, Pärnu on ka üsna vähe teinud 3. Ja Jackson saab ka täna esmakordselt puhkama ja Martin Torvek, kes samuti algkoosseisus alustas, tuleb tagasi väljakule. Ja täis minuteid siis Graamol endiselt veel mängimas Ojar Šilits. Eks ole nüüd näha, mis tundega see Jackson tagasi tuleb, et hetkel esimese hooga küll pole õnnestunud. Ja täis minuteid siis Pärnul veel mängimas ameeriklane Troy Barnes ja, Mihkel Kirves. Ja juba Van Damme sealt paarilt meetrit paneb hetkel viske täiesti mööda ja Kalev Graamo nüüd 5-punktilise eduseisus. Saab rünnakule tulla ja, kerge initsiatiiv nüüd siin esimese veerandaja teises pooles on hetkel Kalev Graamo poole läinud. Aga ei midagi lõplikku. Nurger Kirvese vastu ja Rauno praegu toidab. Ja hästi Rauno praegast ikkagi kasutab oma suurust ära ja väga enesekindlalt korvial mängib. Ja see on Kalev Graamo jaoks väga hea hetkel. 13-6 juba on ette läinud Graamo. Ja nagu Priit Vene siin stuudios ka mainis, et Kalev Graamo esimeses mängus sai vaid 9 vaba viset. Ja, võibolla, et see pall nii palju siin alla ka ei jõudnud, siis täna tegelikult on oma pikad päris hästi praegu juba üles leid. Ja Ivo Van Damme teeb siin väga kerge katte vea ka veel ja pall läheb Graamol üle. Ja nagu öeldud, Ivo Van Dammest kindlasti ka täna Pärnu poolel päris palju oleneb. Kristo juba mainis, et esimeses kohtumises sai väga hästi hakkama. Aga samasugus sooritust on vaja kindlasti ka tänast, et Pärnu rotatsioon on tegelikult ikka väga õhuke. Ja Gilbert tuleb uuesti väljakule tagasi Barnes asemel. No nii, Šilits on nüüd Mistersi vastu. Eks siis Pärnu on nii-öelda 3 tagumisega ja Graamo on 3 pikaga. Ja seal tõesti Mistersi näpud olid viimased, mulle ka tundus, mis palli puutusid enne kui see auti läks. Esimeses mängus oli ka tegelikult ju valge ja, Misters võtsid seda Šilitsit ja otsiti sinna palju, aga see esimene mäng ei toitud. Vaatame, kuidas täna on. Ja nüüd läheb ka tegema sealt kaasmaalase vastu Torbek. Hermeti teine üritus täna kaare tagant ja, mööda läheb ka see. Aga Pärnu ei saa nüüd lauda kätte, siit tuleb kolmas ründest. Rauno lükkas hästi tagasi, juba 4. No nii, ja toimetab Rauno veel. Esimese paneb mööda ja ründelaua järgselt ja vähe looma ka Eesti mehelt välja. Nii et Eiko Rannula on sunnitud aja maha võtma. Kalev Graamo läheb seda kohtumist juhtima 15-6 minut. 51 enne esimese veerandaja lõppu ja nüüd on tõesti huvitav kuulata, mida Eiko Rannulal omadele meestele time out'i ajal öelda on.
No nii, ütleme, et Pärnu tegelikult ju kaitses ei olegi selles väga jänni jäänud, et okei, kaks minutit minna 15 punkti, aga ise vaid kuus silma ja viskad väljakud siis hetkel 10-3. Ja siin hetkel on 9-0 spurt Kalev Cramol käsil, et 6-6 oli seis, kui ma nüüd ei eksi. Oli. Ja 9-0 spurt hetkel käsil ja selle jooksul on teinud Pärnu vähemalt ühe palli kaotuse kindlasti ja kaks ründaja viga, et siuksed lohakad eksimused pole isegi viskele saadud. Ja Cramo muidu kaitses päris hästi toimetanud ja tuletame veel kord meelde, et Pärnu 4 punkti tulid ju puhtalt Kristjan Kitsingu individuaalse kaitse eksimustest, nii et ega siin meeskonnikud Cramo on tegelikult seni kaitsnud ikkagi üle keskmise hästi. Ja Jackson tuli nüüd Melsoni asemel uuesti väljakule ja kohe tegi vea ka, aga see on Cramo kolmas alles ja läheb külje pealt edasi. Ja ka Siilins on puhkama läinud Kitsing tagasi. Kuigi siin jah, Tanel Kurbas lausa kaks korda läks oma põlvi soendama pingi taha, aga Kurbas siis jah, hetkel toodud number 3 positsiooni ei ole ja Alterikju Gilbert tõuseb 4 punkti peale ja mis kõige tähtsam, Pärnu saab üle pikka aja punkte juurde. See oli väga vajalik korv hetkel ja lõpetati see Cramo spurt ära 9-0 ja 15-8 seis pole midagi hullu, aga mängu pilt hetkel. Ja kaitse Gilbertil. Pärnu oli ligi 5 minutit kuival, siis olgu see ka ära öeldud, seisult 6-6. Ja siin Stelma kätte kirves. Gilbert kas paneb nüüd kaugelt ka ühe juurde ja paneb nii, et ja taima auk ja tuleb taima auk kohe. Ja vaata nüüd Stelmaerts karjus Jacksonile, et kurat sööda. Vabandust väljansu pärast, aga vaatame nüüd seda taima auk ja lähme äkki Cramo pingi juurde. Vaatame, kas see läheb karjumiseks. Ja kuulame, mida lätlasest pealtreeneril öeld on samal ajal, kui siin Pärnu fännid tõmmatakse kahe Gilberti korviga korralikult käima. 6-9-2-2. 4-6, 9-2-2. Suurepärane, olemas. Ma vahepeal. Juba järgmise 4-6, 9-2-4. 4-6, 9-2-4. Play shoulder. Back pick. Teisel pool on juba. Suure palame. Võite ka. Ütleme võrendajal või poole. Nii, hetkel Stelmaerts ikkagi üsna rahulik, aga tundub, et seal Jacksonile ikkagi mingid etteheiteid oli. Ja eks see timeout selline profilaktika mõttes ka ikkagi, et Värnul seda emotsiooni nüüd veidi maha tõmmata. Ei, no selles mängus saa midagi juus ooleks jätta ja kohe reageeriti selle 5-0 spurdile. Aga ütles, et kui mine läbi sööda välja, lähme uuesti läbi, et ära mine viskele, et vaatame, kas see õnnestub. Nii et Pärnu saab siit 5-0 minispurdi ja kerge press ka peal, aga Kalev Cramo Kitsingu kaudu tuleb üsna kergelt ikkagi ründealasse. Torbek. Murger pakub katte, et sealt mängitakse kolme mehe koostöö. Ermet on kahel kaugviskel täna eksinud, läheb Kormile lähemale, aga ei saa sealt ka hetkel. Nüüd et Pärnu saab kaitses veel kätte ja võimalik seda spurti pikendada. Gilbert taas astutakse Kitsingust mööda, aga ei pane korvi alt ära kirves. Ja 7-0 Pärnu ja tullakse kahe punkti kaugusele. Ja Pärnu saab siit hoiatuse, et pärast korvi võtsib palli, aga no see on siukene profilaktika värk, et meelega küll ei tehtud, aga ikkagi see on nii korvi all, et kukub sulle kätte ja... Aga skoori mõttes me liigume ikkagi taas sellises Pärnu rütmis, ehk siis selline üldine graafik on jälle sinna 60 punkti kanti. No, mis kõige tähtsam, Pärnu on 7-0 teinud ja 2 punkti kaugusel, et tulevad vaatama, kella aega palju mängida on jäänud, et ma lähen siit eest ära. No nii, tänased kohtunikud siis ka veel kord vanem kohtunik Aar Alliko. Aar Alliko tuleb siis hetkel vaatab selle... Ja kella siis, nagu me ka arvasime. Nii et kõik oleks maksimaalselt korrektne. Ja olgu öeldud, et täna siis mängitakse ka Lätis teises seerias teine kohtumine Ogre ja TalTech Optibeti vahel. Ja kui seal minut minna, siis TalTech on kahe punktiga seda mängu juhtimas 17-15. Aga meil siis hetkel jah vaja siin... Mängu aeg täpselt paika saada, et palju siin esimese veerandaja lõpuni jäänud on. Ja olgu öeldud, et Tehnikaülikooli meeskond siis mängimas täna ilma kolmapäeval põlve vigastanud Brandon Childresita. Aga hetkel juhitakse 20-16. Nii ja siit vaadatakse nüüd täpselt see olukord järele, kui Mihkel Kirves siit korvijalt kaks silma kirja saab.
Nii, 33,3 sekundit jääb siis mängu kellale. Nii et playoffis midagi juuse oleks ei jääta. Ja aga need võivad väga, väga vajalikud sekundid olla Pärnu jaoks, et siit ka veel üks rünnak saada korralik. Et 30 on hetkel kellal, aga tegelikult tuleb 33,2, nii et kui ma siit õieti kaugelt nägin. 33,3. No nii, ilusad numbrid, 3-3-3 pannakse tabloole ja see tähendab seda, et kui mängivadki lõpuni, jääb sul ikkagi 9,3 sekundid, millega on rohkem aega kui 6 sekundiga. Ja Graamo Martin Torbeki kaudu paneb palli mängu. Ja siit kohe üle välja kerge pressiga, kui tulevad peale. Nüüd jääb mehed vahetsid, Misters jääb Torbekuga. Ja Mihkel Kirves on siis võtmas hetkel Jacksonit. Ja post võtab üldse kitsingut võttis ja... No nii, Kirves päästab Gilbertile, nii et viimased 15 sekundit jäävad Pärnule esimese veerandaja lõpus ja Pärnu siis -2, ehk siis võimalik skoori tehes mänguseis viigistada või miks mitte tabava kaugviske korral ka. See esimene veerandaja võita, Gilbert kitsingu vastu, kolmena läheb sealt ka teele, see läheb mööda. Valika saab küll laua kätte, viset sooritada ei jõua, nii et esimene veerandaja seeria teisest kohtumisest Pärnu spordiajalis ikkagi Petsa Kalev Graamole 15-13, kiire paus ja siis tuleme juba asjade juurde tagasi. Kossus kruvib pinged pahv. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Jätkusuutlike kütuste teerajajana Eestis teeb Alexela kauaoodatud kvaliteedihüppe e-liikuvuses. Meie uue e-mobiilsuse täisteenuslahendusega saad elektrisõidukit laadida kus iganes soovid. Muudame koos Eesti elu paremaks. Vaatasfalding.ee Kalev Graamo siis ühel hetkel esimesel veerandajal saab vahe 9-punktiliseks 15-6, aga Pärnu lõpetab selle esimese veerandaja 7-0 spurdiga ja tuleb ikkagi täielikult mängu tagasi. Jaa, et siin pärast timeouti 7-0 spurt tehti, aga no murenumbrid on nii mõlemal võistkonnal, et Pärnu on teinud 5 palli kaotust esimese veerandajale, mida muidugi palju. Pärnu pole saanud ühtegi vaba viset. No, jääb teravuseda 305-1. Graamo pole tabanud ühtegi 3-6-0. Graamo on teinud 3 pallikaotust ja Pärnu pure on veel see, et Graamo on saanud 4 ründelauda, mis on natukene palju. Ja Petsa Kalev Graamo siis, kui tulla veel teisipäse mängu juurde, viskas teisel poolel kokku vaid 23 punkti. Ja kolme veerandajaga siis, kui esimene välja, et ta visati 36. Nii et ikkagi väga madala skooriga too mäng oli. Ja ütleme nii, et ega siin esimene veerandaeg meil seda skoori väga palju rohkem ei toonud. No päris VEF Tartu ei ole, jah, et 36-19 oli esimene veerandaeg. Siin on kohe ikkagi näha, et kaks võrdset võistkonda ja taktika on paigas. Ja praegu seal post jookseb kitsingule sülle ja Pärnu siit esimesest rünnakust punkte ei saa. Lisaks postile siis Gilbert Misters, Valeika ja Kirves on suvepealinna meeskonnas väljakul ja Kristjan Kitsing hoopis teiselt poolt. Alustab seda teist veerandajaga tabava kaugviske, lisaks temale Martin Torbeck, Donovan Jackson, Oyer Sheelins ja Kamari Murphy. Väga vajalik nii Kitsingu kui Graamo jaoks see korv. Eks siis Kalev Graamo esimene tabav kaugvise tänases kohtumises, 7-1. Gilbert. Pärnu rünnak seisma on jäänud. Ja seal Misters on Kitsingu vastu, tahtis sinna ka palli saada, aga Kitsingu hoidis hetkel küll. Kaitses päris hästi kätt vahel ja Gilbert joonistab siit nüüd Jacksonile ära. Ja no selles vastas seisus hetkel Gilbert on küll pikema kõrre tõmmanud. No 9 punkti hetkel Gilberti arvel 15. Ja Kirvesele viga. Ja see on Kirvese teine viga hetkel. Ja nii on, nii et esimene kahe peaga mängija siis ka Pärnul, kui Donovan Jacksonil Kalev Graamo leeris on ka 2 viga kirjas. Ja vahetused tulevad ka Pärnul, Barnis ja Robert Valge tulevad tagasi väljakule. Post ja Kirves läksid puhkama. Ja Sheelins paneb küll audist pallimängu, Kitsing. Torbeck ja Sheelins nüüd Mistersiga, aga sealt enne tuleb Valgele viga ja ikkagi otsivad kogu aeg, kui Sheelins on number 3 koha peal ja Pärnu peaks olema 3 lühemaga, siis
No ikkagi tuleb otsida Šilicit ja seda Kramo ka teeb. No jah, aga selle tihti peale nagu ka siin esimese veerandal paar korda ei näe, et selle otsimisega jääb nagu Kramo enda rünnak seisma ja jäädakse nagu püsti alal otsima seda, et teravus kaob ära. No vaatame, kas suudavad seda murda nüüd. Jackson ja taas sealt Hispaania pikerroll tuleb, eks siis kolme mehe koostöö üleval otsas, mille algatab Jackson. Jackson otsib ikkagi jätkuvalt oma esimest korvi ja no siit ta viske võtab. Oi, ja Gilbert Eesti-Läti liiga parim vahetõika ja keskmiselt kolme vahetõika. Poisid. Millise lükke praegast tegi oma Eurostepiga, aga kaotas täitsa Jacksoni ära. No vaadake korduses samal ajal, kui mäng teisel pool juba jätkub. No see oli ilus. Ja selliseid liigutusi siis tehakse meil tänasel päeval siin suvepealinnas Pärnus. No on ikka osav just küll, pole midagi öelda. Ja hetkel küll Gilbert 1 ja Jackson 0. Ja siin teisel pool, mis muidugi samana kui televaate kordust vaatsid, siis Siilins müras korvi all Mistersiga. Misters võttis tegelikult targa vea, vaidleb küll siin igaks juhuks peale, aga oli juba korvi alla jõudmas. Ja Alterekju Gilbert ja Alver 8 minutiga 11 punkti, Jacksonil 10-0. Ja Jackson läheb pingile ka. Siilins, raske vise, Misters teeb hea töökaitses, aga hetkel pikakasvulisem lätlane jääb kaasmaalase vastu peale. Sailas Melts on oma teist seti tulnud väljakule mängima. 20-17 Kalev Kramo endiselt kerget eduseisu hoidmas. Barnis jätab valgele. Valge keskpositsiooni vise. Jääb lühikseks, oli siit kaugeltki näha juba. Ja Valge nulli peal, täna visked 2-0 seni. Ja Robert Valge poolt on ka vaja kindlasti. No terve Pärnu võistkond peab hästi mängima Kramot võita, et ainult Gilbertist ei aita. Torbek Murphyle. Valeika on vastas ja astub sealt kogend Valeika eest ära, küsib kohtunikult jooksu, aga tegelikult mis jooksu seal olla sai? Jooks oleks olnud siis, kui Murphy oleks palliga püsti tõusnud. Nii, vaatame, kas tulevad vaatama siin terve publik ja küsib siit ebasportliku viga. Me saame siit kohe korduse panna. Gilbert hästi põgeneb eest ära ja muudkui aga ajab kitsik tagad viga teha pallimängimisesse. Muidugi on kaugel, vaata nüüd. Tahab viga teha, ei saa kätte. See jookseb aga eest ära, ajab aga taga. No, no ikka palli järgi ta läheb sealt. Vaatame, kas kohtunikud no, tulevad. Nii et saame targemaks. Jaa, saame targemaks. Mulle isiklikult tundus küll, et Kitsing ikkagi läheb seda palli noolima. Olgugi, et ta pallile pihta ei saa, aga nagu me teame, see ei ole alati kõige olulisem. Aga jätame siis otsused spetsialistidele, kui vanem kohtunik Kaar Alliko ja Aleks Talisainen tulevad siia meie juurde seda olukorda üle vaatama. Nii et paneme siis lausa kahe nurga alt teile mehed. No, Kitsing läheb palli poole, aga mida ütlevad kohtunikud, seda me saame üsna pea teada, et sellist kehasse sõitmist nagu ei ole ja ma julgeks arvata küll, et siit jääb ikkagi tavaline viga. Ja mulle tundub, et siin taustal Aare Alliko seda ka räägib, et ta ei sõida Gilbertile sisse, ta ei ründa meest ja ma arvan, et hetkel õigus võidutses siin Pärnu spordihallis. Kuulasin ka siin tagant, sain kuulata kohtunike selgitust ja ütles, et paha olukord lihtsalt ühte ei korda ja ta ei ründa meest, ta üritab ikkagi palli saada, lihtsalt pallini ei ulatunud. Ja ma arvan, et õige otsus. Nii et mäng jätkub. Valeika. Pall Gilbertile ja Gilberti arvel siis tuletame meelde. Pärnu 17. silmast on lausa 11. Ja Gilbert sai siis ühtlasi Pärnu poolelt täna võitma mängijaks ka valitud. Valge otsib oma esimesi punkte. Oi, oleks peaaegu 3+1 tulda, aga hästi sai siit vea kätte. Valgel on siuke huvitav, hüppab hästi kõrgel, aga siis viskab hästi aeglaselt. Aga siin jah, kindlalt vaatame siin, Melson ikkagi jookseb talle kätte. Aga kehasse anti see. Ja jooksis silindrisse sisse ja maandumisel siis kontakt tekib. Nii et Robert Valgel hea võimalus siit enesekindlust koguda. Kui vabaviske joonel 3 viset, Robert Valge protsent sel hoal on küll vaid 67,3. Mis kõige tähtsam ka seis viigistada. Kolme tavamuse korral. Ja Pärnu meeskonna parim vabaviske sel hooajal siis Troy Barnis, protsent 90. Ja Pärnu meeskonna hetke kõige kehvem vabaviske ja Mihkel Kirves 60,3. No Troy Barnis on muidugi vähe mänge mänginud ka, et ta alles liitus Pärnuga siin märtsikuus. Või oli veebruari lõpus? Jah, keskmiselt 2 viset mängukohta, eks siis 10-9 on Barnis tabanud, nii et jah, see viset arv väga suur ei ole. Aga 20-20 tablool ja natukene selle Pärnu pressiga, millega Pärnu ei taha üldse palligi kätte saada, vaid lihtsalt aega võita, on Kraama edas ütleks. Melson, esimene visekas täna väljakult ja ei kukku. Ja ega Melsonil ei ole lihte tulla, see mängupaus on ikkagi veninud päris pikaks.
aga hea üritus. Valeika ja on võimeline viskama Valeika ka kaugviskeid sisse, aga hetke üritus läheb ikkagi täitsa mööda ja nüüd tuleb kaitsesse jõuda, sest et Murphy on lipsanud kiiresse ja kiidame Martin Torbekit muidugi suurepärase söödu eest. Martin Torbek hästi näeb neid sööte. Ja Torbekile tuli siis teine resultatiivne sööd tänases kohtumises. Mõlemad on läinud seni Murphyle. Misters. Pärnu saab siis, vabandust Kalev Cramo saab siis kahe punktiga taas juhtima. Kristjan Kitsingule tuleb siit tänane teine viga ja Cramole meeskondlikult kolmas. No, Tanel Kurbas endiselt käib siin pingi taga ennast soojendamas. Vaatame, kas siis esimesel poolel me Tanelit ka mingi hetk väljakul näeme. Ja Tartu ülikooli, Tartu Rockis mängides omal ajal või ülikool, ma mäletan, mis selle võistkonna nimi oli. Sain terve mängu siin soojade, aga mängu ei pandudki. Treener sa kähtis sooja tegema minna. Ja hetkel siis Kalev Cramo on kasutanud 8 mängijat ja Pärnu on vastanud samaga. No Gilbert võtab siit enda peale, kolmese. Hermeti vastu läheb ja mängib ennast keskpositsioonid viskele. Sel korral mööda Martin Torbek lauas. Aga sellel mehel enda viskele mängimisega pole küll mingid probleeme. Ja Gilbert saab siin nüüd vea Hermeti vastu ja see on Gilbertile esimene, aga väga hästi on näha, et ega Pärnu ei taha kuidagi Cramot jooksma lasta ja igal võimalusel üritatakse need ühesed vead ikkagi ära teha, aga nüüd on meeskondlikud vead täis ja 6.28 on veel pool aega mängida. No, mina olen selle poolt, et paremlas teenivad need vaba visetelt välja kui kerged kaks punkti. Et... Ja siin Stelmaher siin räägib veel vanemkohtuniku Aare Allikoga ja ikkagi mulle tundus, et jutt käis sel teemal, et Pärnu mehed kohati üsna mustalt ja agressiivselt on mängimas, aga eks see playoff selline ongi? No vastavalt kohtunike võimalustele. Ja igapäevast Mörvilt ja sööd ka Martin Orbekule. Hermet kolmas katse täna ja kolm on kohtuseadus võib hetkel Gregor Hermeti kohta öelda. Küll esimesed punktid tulevad Hermetile täna neljandal viskekatsel. Aga see näitabki Kalev Cramo klass, et ükski mees ei kõhkle, nii kui natukenegi korvi näevad, kohe selle viski võtavad. Gilberti käes taas pall, Valeika sel korral kolmest võtta ei taha. Ja Gilbert nüüd otsimas ja need kehab etted on ilusad, aga hetkel need resultaati tabloole ei too. Hästi vabastab küll ennast viskeks, aga ikkagi päris raske vise tuli. Ja mis Kalev Cramo puhul omakorda hakkab silma, et pall tuuakse ikkagi väga kiiresti ründalasse ja ma usun, et see on Selmahersi selge nõudmine tänases mängus. Et kogu aeg nii-öelda ka psühholoogilise Pärn pressial hoida. Hoia survel, jah. Nelson otsa jooned, Martin Torbek, ekstra sööd, Siilins paneb veel Hermetile edasi, kas tuleb teine järjestikune ja tuleb, nii et Kalev Cramo saab 8-ga peale, 28-20. Eiko Rannule kiirelt reageerib, võtab time out ära ja meie läheme kiirele pausile. Ott vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus sees, Betsi. Me teeme oma elus olulisi ja läbimõeldud otsuseid. Tänaste otsustega kindlustame turvalise tuleviku endale ja oma lähedastele. Pruuki. Ainult üks saab olla usaldusväärseim. Tavajad! Ott vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus sees, Betsi. Kahe Gregor Hermeti kaugviski, aga Cramo libiseb taas veidi eest 28-20 ja üsna tänu tähelepanuväärne fakt on see, et Pärnul ei ole täna pingilt tulnud veel mitte ühtegi punkti. Näiteks lätlane Andris Misters 10 minutiga ei ole saanud väljakult sooritada mitte ühtegi viset. Ja niimoodi on raske täna seda seeriat siin lõpetada. Ühe mehega on raske võita, kui ainult Gilberti peale kõik lootma jäävad, on seda mängu ikkagi raske võita ja siin terve võistkond peab kaasa aitama. Et Kalev Cramol nüüd viimased kaks rünnakut on hästi pall liikunud ja Gregor Hermet on mõlemad ära ka visendud. Et kui Cramo alustas esimesel veerandajal 6-0-3 punkti visata ja siis sellel veerandajal 4,5 minutiga 4-3. Ja hetkel palli omavalt Terek ja Gilberti Alvel, siis Pärnu meeskonna 20. silmast on 11 lausa, ehk siis üle pooled. Kirves ja teised mehed peavad hakkama siin ka aktiivsust üles näitama ja siit tuleb 3 sekundi määruse rikkumine ja pall Kalev Cramol üle Pärnule 6. palli kaotus. Päris huvitav vile. 3 sekundi rikkumise sai Valeika, kuigi palliga mängis Kirves üldse ja 3 sekundi salast väljas. Ja Martin Torbeki juhtimisel tuleb taas Kalev Cramo. Melson kahe katte pealt üles, palli saab. Murphy läheb katet pakkuma.
ja katte viga Mörfile. Ja Mörfi pakkus vasakule poole katet, aga Melson tahtis saada paremale ja siis tuligi siuke lapsik viga. Ei jõudnud nii kiiresti ennast paika panna, kui no see oli tegelikult, vaata, kattes mäng on aeti kahe mehe koostöököö ja Melson praegast liialt kiirustas. Ja et alati ei saa seda kattepanijat süüdistada, kes tegelikult selle tule enda peale saab, ehk siis saab alati selle vea kirja. Aga Kalev Kraamole ka siit siis kuues palli kaotus tänases mängus. Ja Kraamo jääb seal korra ebavõrdsesse vahetusse, aga hästi vahetatakse mängijad omakorda tagasi ja Mihkel Kirves ka ei ole seni siikud paika saanud. 4-1 ja vaid 2 punkti on Pärnu meeskonna kapteni arvel. Norbe, Kermet ja pikkus eelis vana meeskonnakaaslase Robert Valge vastu. Koos mängiti ju paar aastat tagasi Tartus. Meie tänase stuudioeksperdi Priit Vene käe all. Ja aga nüüd on vead täis ja vaba visket siit Hermetile. Hermet on täna hästi mängus sekkunud hetkel. Ja ei ole sellist kõhklemist olnud, et ja kui sa on oma visket saanud, siis on need julged ka võtnud. Ja kui sa vaatad, kes Kalev Kraamol punkte visanud on, siis Siilins 6, Hermet 6, Nurger 6, Torbek 5, Kitsing 5. Ja kui sai räägitud, et Pärnul pingilt ei ole seni midagi tulnud, siis Kraamol hetkel 12, Hermet 6, Nurger 6 ja nüüd tuleb Hermetile siit juba 7. Ja läheb meeskonna resultatiivsemaks hetkel. Ja 5 mängijad siis tegelikult Kalev Kraamol vaid on skoori teinud, aga nagu Kristo mainis, siis väga ühtlaselt on punkte visatud. Ja tuleb ka 8 ja Gregori panus ikkagi täna Kalev Kraamo jaoks väga oluline. Hermet siis teisipases mängus 14 minutiga vaid 2 punkti. Ja Kraamo annab siit nüüd päris head pressi ka veel pärast vaba viskeid. Oi, kus see Kalev Kraamo mängijad on kõik ja treenerid on kohtunikeks saanud. Kõigepealt tahtsid Silbertilt jooksu saada, nüüd ikkagi lõpuks said selle kandmise kätte Valgelt. Aga ütleme nii, et Kalev Kraamo, sats ja pink ja kõik see muu staff on ikkagi mängus väga korralikult sees. No, panused on ikkagi väga suured siin. Väga suured on, jah. Väga suured siin. See oleks ikkagi väga kõva fopa, kui eelmise hooaja Eesti-Läti liiga meister piirduks sel hooajal veerand finaaliga. Aga hetkel see ta paistmas ei ole. Melson riputab nurkerile ja Rauno paneb sellisest kohast mööda. Väga hea sööt oli Melsonilt ja Rauno ei olnud selleks valmis. Kirves, kas tulevad punktid ja ei. Ivo Van Damme ründelauas ja Pärnule nüüd üle pika aja ikkagi punkte tuleb. Ja 10-0, kui ma eksi, oli Kalev Kraamo teinud. Ja 20-20 oli seis, 10-0 jällegi. Nii et Pärnu saab loodetavasti nüüd paisu tagant minema. Torbek, nurgeriga koostöö. Hästi jätab ja Torbekil see söödunub töötab ikkagi sel hooajal väga ilusti. Ja Rauno Nurgerile tulevad siit järjekordsed vaba visked. No, kui Ivo Van Damme siit viga poleks teinud, oleks siin 2 punkti kirjas ka olnud, vaatame korduses. Ja nagu Martin Torbek teisipäevase mängu järel intervjuus ütles, siis vaatame laupäeval uuesti. Ja Torbek, kes täna pole väljakult võtnud küll mitte ühtegi viset, on võtnud 3 lauapalli ja annud 3 resultatiivset söötu. Ja kui siit Rauno ühe ära paneb, siis saab 4. ka juurde. Ja vaatame natuke plus-minus näitajaid ka. Kalev Kraamol 2 meest väga kõvas plussis. Siilintsi väljakul oldud aja jooksul Kraamo plus 17, Melson plus 16. Ja Pärnu on siis kõigekeme miinuse mees on Barnis. Miinus 14 tema väljakul oldud aja jooksul. Aga teisel Rauno eksib. Huvitav fakt siin esimese 16 poole minutiga on see ka, et kui siin viimasel ajal palju on jonnitud, et eestlased ei viska punkte, siis Kalev Kraamo 31-25 on eestlased visanud. Barnis eksib kolmesel, aga Pärnu saab siit ründelaua näol uue võimaluse. Barnis nüüd uuesti. Perimeetrit läbimurraga ei kuku need Pärnu visked korvi ka ja selgelt ikkagi realiseerimisega Pärnu on jäänud siin esimese poole lätta. Ja kas tõesti siis nüüd kerge selline võidu hirm on Pärnul siin esimesel poolel peale tulnud. Aga Kraamo eksib palli ka otsega Valge kolmene ja rütti jätab ka. Nii et Robert Valge tõmbab 2-6 peale, Stelmaar saab time outi. See siit kantakse 3 minutit on poole lõpuni. Ja viime nüüd oma mikrofonid ja kaamerad kenasti Kalev Kraamo pingi juurde, sest et sealt on midagi ees ootamas. Ülenormeid kõik, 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 k
wide, you coming here. What good screen, what backpass. We need strong pass and backpass. Ja ei lase Kristo Pärnu kuidagi lahti ja tegelikult kui me vaatame Pärnu katastroofilist 50%, mis on väljakus 35, siis see tegelikult miinus 6 ei tundu üldsegi mitte hullu. Ei, no siin on no täpselt see moment, mis just praegast hetkel oli, et Melson otsustas selle asemel, et Siilitsi anda, kes annab postiga mängivale nurgadele korvi alla, läks ise söötma, lõigati pall vahelt ja Pärnu kohe karistas ära, et Kramo enda 3 punkti, ütleme nii, oma korvi hetkel. Ja Kramo siis hetkel annud 9 resultatiivset söötu ja Pärnul siis vaid 4, aga eks see on ka loogiline, kui punkte ei tule ja sisse ei visata, siis ei tule ka neid sööte. Aga jätkame Kramo rünnakuga ja Meltson jalg külje audis ja kõik õige. Ja Kramole juba 8. palli kaotus tänases mängus. No, ma arvan, et Meltson läheb pingile ka ja aitab. Ja siit nii korduses on, näeme ka, see parem jalg käib seal. Aga kas käib? Kas käib, ma küsin hetke selle korduse peale. Ja pigem ma ütleks selle korduse peale isegi, et ei käi. Et pigem oli õhus, jah? No, pigem ei käinud vist, ütleks. No ütleme nii, et... Kuigi mulle siit reaalajas, me oleme päris lähedal ka siin sellele külje audile, siis... Ütleme nii, et Ivo Kitsingul oli päris hea silm praegast. Alek Talisaine vist oli ikkagi see, kes selle otsuse sealt võttis, aga jah. Tema oli ütleme nii, et selle olukorrale kõige lähemal. Ja siin Jackson saab oma kolmanda vea. Jacksoni mäng ikkagi täitsa katastroofiline hetkel olnud. 54-0, 3 palli kaotust ja 3 viga. Ja nüüd... sisulist ainus mees, kes Kalev Kraamol on miinuses. Ja nüüd huvitav käik. Egert Haller, PC Kalev Kraamo parima 3 punkti visete protsendiga mängija 46,7. Ja sellises kohas nüüd tulla väljakule 2.33 enne poole lõppu. No kõvad minutid. Aga Egertit, nagu me teame hästi, ta on selline üsna, noh, kuidas öelda, heas mõttes ükskõikne vend. No ütleme nii, et ega ta ise midagi looma ei hakka, aga kas talle luuakse üks see koht, mille ta ära koputakse, et väga hea käega mängija. Ja protsent seda ka tõestab ja see ei ole mingi 10-4 hooal, see visete arv on päris suur olnud. Siilins. Valgega. Ja Aller noolib teisel äärel juba. Ja Siilins otsustab ise võtta paarilt meetrit viske, see läheb mööda. Nurger üritab seal seda ründelauda kätte saada, aga see ei õnnestu, nii et Pärnu, kes on hetke 4 punktides kaotusseisus, võimalik seda vahet taas veelgi vähendada. Poist! Ja kas Valge paneb teise järjestikus? Ei! Ründelaud Mihkel Kirvesele. Poist taas palliga 10 sekundit rünnakut mängida. Kirves otsitakse Martin Torbeki vastu üles. Mõlemal meeskonnal võistkonnikud head täis. Valge saab uuesti. Sama koha pealt ja 2 korda sama koha pealt eksija. Pärnu tuleb 1 punkti kaugusele. 30-31, kui Kramo sai taas juba 10-ga peale. Nii et Pärnu ei anna siin mitte midagi kerget. Ja Pärnu on teinud 10-1 purdi vasta, kui 10-0 lasid teha. Et 2 mõõna on ikkagi päris jõhkrad sisse tunnud Pärnul. Hermet 2 on täna pannud, kolmandat siit ei tule ja poist noppib laua palli. Nii et Pärnul võimalik seda kohtumist täna esmakordselt juhtima minna. Ja siit tuleb viga, nii et ei ole üldsegi mitte ebareaalne, et see siin tõeks ka saab. Kui me vaatame, et ka Kramo on visanud 31 punkti, milles on olnud 2 mõõna, siis Pärnul 9-0 ja 10-0, siis seis on ikka päris hea nende jaoks. Siin Markus Posti vabaviske protsent, see loo 73,8. Ja nagu ma Kristo selle Tai Mahdial mainisin, Pärnu on tegelikult ju täitsa õnnetult visanud. Ja tegelikult see eduseis, Kalev Kramo eduseis ei ole vaatamata sellele üldsegi mitte suureks paisunud. Ehk siis ma ütleks, et selles arvestuses ikkagi Pärnul on väga head võimalus. No oleme ausadega, Kramo ka mingi iigavalt visanud pole. Eks see siuke play-off mäng on, et... No nii, viigi seis ja siin Markus Postin, nagu ma mainisin, võimalik täna esmakordselt siin kodusaalis siis Pärnu Sadama meeskond juhtima viia. Nagu eeldada ka oli, aga siukses mängudes või vastastega hetkel, mis meil siin on ja Pärnu on hea kogu näinud, et esimesel poole ei otsustada midagi ära, et siin läheb ikka lõpu peale välja. Nii et Pärnu juhid täna esmakordselt seda mängu 32-31, minut 20 poole aega minna, Meltson palliga. Ja Pärnul on siis ka vead täis, olgu ka see ära öeldud. Meltson keskpositsiooni vise. No see võiks olla Pärnule päris hea lahendus ja hetkel see ka on. Ei saa hetkel Kramo ameeriklased korve. Ja poist läheb tõravad ka. Ja Pärnu pink on hullumas. No nii, 34-31 viimane minut käima. Johan Kärbile peab küll rahusteid andma igaks juuks, et mees ikka mängu lõpuni vasta peaks. Meltson taas palliga. No kelle muu otsa siin ikkagi vaadatakse. Haller ei ole seni veel palli rünnakutel puutuda saanud. Nüüd saab. Leiab Hermeti.
Hermet kas läheb Ivan Tamme vastu lõpuni? Ei, aga kaotab eksil, Hermet, eksil. Võitab küll kõvasti. Aga siit tuleb Kalev Kraamole palli kaotus number 9. Ja Pärnu on saanud hetkel jämedama otsa esimese poole lõpuks enda kätte. Aga siin nägib praegas meie lauajas juhtus moment, mis näitab Kalev Kraamo sisekliimat. Hermet päästis palli, kukkus üksi, kõik kõndisid tagasi, keegi ei tulnud üles aitama. Ma arvan, et Pärnus oleks kolm meest jooksnud praegast püsti aitama. Tamballiga, Valeika. Ja sealt Post juba tuleb Tamme katte pealt ja Hermetit viga ka, nii et siin Markus Post on väga kavala taaskord vabaviske joonele. Väga kavala seti hetkel teinud. Ja Posti arved siis täna ongi kaks punkti. Eelmistest vabavisetest need tulid visked väljakult 3-0 ja kui Post on muidu meeskonna parim resultatiivselt söötud andja, siis täna veel nulli peal. Sega ruttu vahele, Post pani just ühe korvi alt ka, et ja, neli punkti. Statistikasse, nüüd tuli statistikasse, nii et minu amatöörlik eksimus. Ehk siis Posti arvel ikkagi neli punkti ja visked väljakult 4-1. Verre Aav tuleb mängima viimast 24 sekundit täna esmakordselt väljakult. Ja kui nüüd Post mõlemad tabab, on hetkel temal 6 punkti järjest. Ja mis ta meil siis, Krista, nüüd on? 15-1 on siis kuulnud. Ja 30-20 juhtis Kalev Kraama 15-1 hetkel, jah. Ja tuleb ka 16. Post on päris enesekindel hetkel. No, tõenäosus on jah, päris suur. Ja Kalev Kraamole siis peaks jääma viimane rünnak esimesel poole. Ja Stelmaher see timeout ei ole, eks siit läheb kohe mänguks. Martin Torbek tuuakse veel kolmanda tagumisena väljakule ja Siilind saab puhkama. No, korralik Aamer on siia Kalev Kraamole esimese poole lõppu pandud igal juhul. Sest et Kraamo sai juba tundub, et selle mängu kätte, aga nüüd juba Pärnu viiega peal. Ja selline see playoff on ja mis saaks meil selle vastu olla. Torbek palliga, Barnis tema peal. Kuidas lahendatakse? Murphy läheb katet pakkuma, Tammi jääb sinna. Hermet saab päris hästi tegelikult kolme panna jo. Ja Kraamo saab siia õnnestumise ka veel poole lõppu. Ja Hermetilt väga vajalik kaugviske tabamus. Hermet tõuseb 11 punkti peale, ehk siis tema Kalev Kraamo poolaja suurim skooritegija. 36-34 võidab Pärnu Sadam selle ülimalt huvitava esimese poole. Ja vaatame, kas näeme seda kordust veel, iga tähes rannule, kes sai tutti paars praegast kõvasti. Liiga palju aitas seda. Ja ei olnud põhjus sealt minna appi nii palju, et... Ja näeme korduses, jah, Murphy seal küll jäi lühema mehega ja ilmselt sellepärast Barnis otsustaks ka nii sügava abi anda. No. Aga selge, et lõppkokkuvõttes tagantjärele targana, see oli vale otsus. No see pool... Krista, äge esimene poolegi. No väga äge, et mis teeb rõõmsaks on see, et Pärn on nendest mõõnadest kosunud. Et Kraam on ju siin 2 korda 10 punktiga peaaegu juhtinud. Esimene kord küll 9, aga teine kord 10, aga on tagasi tuldi. Hetkel pooleks juhivad ka 36-34 ja hetkel läheb kõik Pärnu rütmi järgi, et 36-34 on pigem nende seis. Ja nagu ikka, selle mängude puhul paar minutit pausi ja siis juba võtame esimese poola ja Priit Venega stuudios kokku. Kossus kruvib pinget, pah! Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Mets on meie suurim vara. Tankides Alexelas istutad puid. Vähendame koos oma sõitude keskkonnamõju. Liitu meie kogukonna programmiga. Anname koos jõudu Eesti metsadele. Vaata lähemalt alexela.ee. Miks sa kolmandat päeva siin augus passid? Oid kurat, tööd on vaja teha. Panid jälle toru otsa valesti, jah? Ei pannud. Võta käed ära korra. Mis mõttest? Täiesti valesti ja valede asjadega pandud ju. Mine ruttu info liik ja toovad seda õiged staffi, et saaks sa raisa pidama siit. Ma ei jaksa hoida enam. Ma ütlesin ju kohe, et võtame ainult info linkist. Pole mõtet puhul kõva toruga mässata. Mis ma sulle enne rääkisin? Et usada asjatundjaid. Info liik lahendab sinu torumure. Ruttu pliidi, muidu pliitsi maljaks. Aegajalt paneme sisustuse oma töökohalt tõsiselt proovile. See on täiesti okei, kui kasutame tooteid, mis peavad vastu igapäevastele väljakutsetele.
Eesti rahvuskoondise varustuspartner on Spalding. Vaata spalding.ee. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Tervitame teid tagasi suvepealinna Pärnusse kohaliku spordihalli. Esimene poolaeg mängitud seeria teises kohtumises. Pärnu võidab selle lõpuks 36-34 ja Priit käis ikkagi mõlemad poolt korralike tõusude mõõnadega. Ja korraks oli tunne, et Pärnu kaotsid mängust ära, aga numbrid räägivad sellist asja, et Kraamoi tegi 6 palli kaotust teisel veerandil ja ei saa mitte ühtegi ründe lauda. Ja ikkagi, kui mingil hetkel suudeti seda palli nagu alla toimetada, siis Rauno keeras seal päris hästi ära, aga teisel veerandil me seda enam ei näinud. Ja selles mõttes Pärnu mängis nagu tublit ja üsna hästi on hakkama saanud selle pikenrol kaitsega topist, et kaks Kraamo mängujuhti on täiesti nulli peale hoitud. Ja mis võibolla isegi on veelgi tähelepanuväärsem fakt on see, et Kalev Kraamo taga mängija Jackson Melson Torbek Haller mitte ühtegi punkti kamba peal. Ja, no Torbek ei ole võtnud ka mitte ühtegi viset. Ka ütleme selline jah, et kes peaks leiutama, aga selles mõttes on tõesti, et kui sealt punkt ei tule, siis on ikka raske mängida seda mängu. Aga seda tuleb jälle Pärnu kiituks öelda. Teine asja, mis Pärnu suutud teha, et natukene on oma rünnakud muutud. Et seda neid liikumisi, mida on siin uue aja sees pumbanud, täna ei ole paari tehtud, on võetud paar uuemat asja ja Kraamo tundub, et ei ole nagu selleks valmis. Millega Kraamo jälle hästi silma paistis, see, et see pressing nendel ikkagi toimis. Aga kui see lahti ammustati, siis jälle ei olnud ka sellest väga kasu ja kuidagi üles alla on see mäng käinud, aga seis on enam viigis. Ja tegelikult, kui me vaatame Pärnu poole, et siis ega siin ka ju Mihkel Kirves näiteks ei ole kõige paremini oma mängu käima saanud, sama võib öelda ka Parnise kohta, aga ikkagi juhitakse seda mängu kahe punktiga. Pigem praegu tundub, et asi käib ikkagi Pärnu taktikepi. No Pärnu sai selle kepi enda kätte siin lõpupoole, vahepeal oli see ka initsiatiiv oli selgelt Kraamo oma, aga noh, sellise mängu kohta, eks need kõikumised siuksed ongi, et üsna loogiline ja ega ei ole nüüd nii, et üks võistkond on teises nagu pea ja kui üle, et siin nagu lugesime enne mängu need mured ette ja tegelikult need mured on siia mängu kaasa tulnud, et kui me vaatame just nagu Melsoni koha pealt, siis ei ole ju midagi. Ja Jackson siis ka ikkagi katastroofiline esimene poole 10 minutit 4.50, et lisaks sellele 3 palli kaotus, 3 vea kaota ka juba, et niimoodi läheb Kalev Kraamotil teisel poolel ikka maru raske. Ja nemad peavad juurde panema, et korraks oli moment, kus Pärnule jäi tegelikult Silberdi kätte see pall liiga kauaks mängija seisma. Õnneks treenerid leidsid selle vahetuse ja poiss tegelt ju teise veerandi on väga korraliku teinud, et pool kiire pealt lei apile minek ära panek näitab enesekindlust, vaba visket puhtalt kõik sees. Pole midagi halba öelda, et posti hea seeria hooaja sees Kraamo vastu jätkub. Ja kui alguses võibolla tundus, et liikselt jäi Gilberti õlule see Pärnu rünnaks, siis tegelikult just Robert Valge ja Siimarkus Post olid need mehed, kes andsid selle lisatoe ja Pärnu tuli mängu tagasi. No, see on Pärnu relv. Mida Pärnu veel ei ole mängus kätte saanud, on Misters. Et sealt ei ole üldse midagi tulnud. Mitte ühtegi viset 10 minutiga. Et sealt ei ole nagu midagi tulnud. Ja vahepeal jäi pall liiga pika Silberti kätte, aga nad tulid sellest auga välja ja nad juhivad poolega. Ja rääkides Silas Metsonist, no see pikk vigastuspaus on ikkagi oma jälje jätnud 11 minutit ja oli väljakul üsna ebavle nii rünnakul kui kaitses. On jätnud ja need paar valusad palli kaotust tuli täpselt siuksel ajal, kui endale sõideti sisse.
ja initsiatiiv läks Pärnu kätte, nii et ega ei ole jah, siin ei, noh, ma arvasin, et tal ei ole lihtne ja tuleb välja, et ei olegi lihtne, et päris raskelt läheb tal see asi. Mis siin teisel poolel siis otsustavaks saab, mida me jälgima hakkame? No kumb ikkagi suudab oma distsipliini kinni hoida, et kui Graamo näiteks rünnakul ka otsib rahulikult, ega Gregori visked on tulnud selliselt enam-vähem normaalsetel kohtadelt, mingidel hetkedel, kui need samad Melson ja Jackson hakkavad liiga palju omaette toimetama, siis nad alvavad jälle pikkade mängu ära, sest ma ütlen, et esimesel veerandajal Rauno ei olnud, ma arvan, tere hooaeg niimoodi tema peale mängitud ja see oli Pärnulaks üllatus. Nad tulid selle kauge välja, võtsid selle kinni, aga no ei ole nagu rohkem otsinud seda asja ja nagu selles mõttes loodavad ainult selle peale, mis need on vahepeal siin edu toonud, et see tagoliin nagu toimetab, aga täna tuleb välja, et tagaliin ei toimeta siia maani, et kas nad hakkab teisel poole toimetama, ei tea. Ja no Pärnul on ka siin käike varuks, et nad ei ole mingi pressikud siin väga võtnud, et võibolla leiota midagi. Et vaatame päris huviga, et millal siis nagu osad mehed avanevad ka veel lisaks, et noh, Kirves on tegelikult ju väga, väga väikse punktiarvuga. Täna on Barnis üsna korralikult maha võetud, kuigi ta kaitses mängib päris hästi. Ja ütleme ikkagi, et Mistersi pealt ei tule punkte, nii et selles mõttes nagu liinid võrdsed, et kumb nüüd nagu ennem selle pika jutu peale ütleme, et kumb enne avaneb, siis see võib nagu edu tekitada, et praegu nagu need liinid on nagu niimoodi nagu võrdsed, et mõlemad kõik nullimehed on nulli peal, aga kes nüüd avaneb kiiremini, see saab edu sisse. Näed sa ka sellist momenti, et kui siin nüüd Melson ja Jackson jätkavad nii ebalevalt, Martin Torbek ka on küll sööte hästi leidnud, aga ise 17 minutiga mitte ühtegi viset, et Pärnu hakkab veel rohkem seda mängu kokku tõmbama ja hakkab lausa pakkuma nendele meestele neid viskeid. No, ma arvan, et pakkuma ei hakka, aga nad siiamaadi on päris hästi istunud. Mis on murekohad muidugi on see, Jacksonil 3 viga, Torbekul 2 viga, et siit kummagil üks peale ja oma nende kaitse hakkab lahjemaks minema, et kaua nad siis ikka teevad seda asja. Ega see Alleri sisse toomisel lõpus oli ka suid käik tegelikult ja kas neil on nüüd seal kuskilt juurde võtta. Muidugi tuleb nende kohta öelda seda, et nad on mänginud sellel ojal ka siukse pika line-upiga, üks väike ja neli suuremat ütleme. Ja see võib olla siuke murde koht, millega Graamo võib edu saada, sest Viimsi vastu näiteks see toimis väga hästi. Ja siia lõppu veel Priit kiirelt. Stelmaers on omad valikud teinud, Kurbas Kangur esimesel poolel ei käinud. Kas me võime neid mehi ka veel väljakul näha? No, kui tema stiili vaadata, siis pigem ei. Selge. Vaatame, mida toob teine poole. Põnevaks igatahes läheb paar minutit veel kannatust ja siis hakkame pihta. Kossus kruvib pinget, pah! Suurim valik korvpallivorme ja varustus sinu tiimile. Tule ja uuri, miks rahvuskoondis ja teised tipptiimid on valinud Spaldingu. Vaata spalding.ee. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Ott vaatas, et üks väike hüppe. Mängus sees Betsi. Me teeme oma elus olulisi ja läbimõeldud otsuseid. Tänaste otsustega kindlustame turvalise tuleviku endale ja oma lähedastele. Ruuki. Ainult üks saab olla usaldusväärseim. Ott vaatas, et üks väike hüppe. Mängus sees Betsi.
Eesti-Läti liiga valitsev meister WC Kalev Cramo ja Pärnu Sadam. Seeria teine mäng, seeria käib kahe võiduni. Kristo, kas viimased 20 minutit selles seerias või me näeme seda seeriat väljakul veel ka teisipäeval Tallinnas Kalevi spordihallis? No kui see mäng niimoodi jätkub, nagu ta hetkel jätkunud on, siis lõpus on loterii nagu ikka, et kumb pikem õlakõrra tõmbab. Näeme, et suuri äralangemisi ma ei usu, et siin kummagilt võistkond näeb. Aga no murekohad ikkagi Kalev Cramol teisel veerandal ikka tuli päris karmilt välja. Null ründe lauda, 6 palli kaotust ja Pärnu saab teisel veerandal 14-0 spurdid ja Pärnu saab 7 punkti kiirrünnakutest ja 5 punkti ja teise võimaluse punkte veel 5 otsa, nii et kergeid korve tuli ikkagi Pärnule päris palju. Ja hakkame minema teist poolaega siis Pärnu meeskonna 2-punktilisest eduseisust. Pärnakad väljakul koosseisus Robert Valge, Troy Barnes, Arturas Valeika, Mihkel Gilves, Alterik Ju Gilbert. Ja Cramo mehed seal veel juurdlevad. Stelmaers on andmas viimaseid juhiseid ja kohe näeme ka Kalev Cramo algviisikut. Aga ma usun, et see on sama Kristjan Kitsing, Martin Torbek, Ojar Sheelins, Kamari Murphy. Jackson tuleb kolme veaga ja tuleb ka... Mille mehed saikis nimeta? Nii et Jackson kolme veaga ja selle mehe jaoks on nüüd ka... Tõestamise koht. Tuleb algviisik ühesõnaga. Aga teisel veerandal, mis veel margiline oli, oli see, et Pärnu sai 9 vaba viset. Esimesel veerandal mitte ühtegi ja kõik 9 tabas ka. Aare Alliku paneb palli mängu ja me alustame teist poolaega WC Kalev Cramo rünnakuga. Martin Torbek 17 minutit väljakul Kalev Cramo kapten andis 5 söötu, aga ei võtnud ise väljakul mitte ühtegi viset. Nii et vaatame, kas selles osas Pärnu kaitses teeb ka tema osas mingid korrektuurid ja hakkab talle rohkem seda viset pakkuma. Sheelins, Murphy Valeika vastu, Jackson endiselt täna veel nulli peal. Hästi Valeika kaitses. Ja peale ja palli jääb Cramole, olgugi, et Jackson oli seal taas täielikult hädas. Siit me ei näinud, mehed olid ees ka siin muidugi. Pärnu mehed taavad siit, vähemalt fännklubi taab siit saada Pärnu palli. 5 sekundit rünnakut Cramol mängida. Ja Martin Torbek läheb sisuliselt väljaku nurgast palli mängu panema. Kiiret lahendus siit otsitakse. Jackson jookseb katete pealt maha. Ei saa sinna söötu anda. Ja nüüd see sööt tuleb ja uuesti läheb otsa otnud omakorda mängimisele. Hästi siit Valge, kes kattis Audi sööti, et võttis Jacksonit 2-1-st. Arvati, et tema peale mängitakse. Oli Cramo hädas. Ja nüüd Jackson selle palliga saab ja sealt tuleb viskele minna. Ja kas Jackson nüüd ei teadnud, et tuleb oi, viskele minna? Oi, kui valus! Ja niimoodi alustab siis seni veel nulli peal olnud Donovan Jackson teist poolaega. No tõesti, mees vaatas kella ja ma siis praegu küll jään praegu ikkagi selgelt küsivale seisukohal, et kas Jackson ei teadnud, et nii vähe on rünnakuaega alles jäänud. Aga see selleks, Cramo läheb juhtima punktiga. Valge just teisel veerandajal oli väga hea soos. Valeika. Kev sööt välja Kirvesele, Kirves nüüd otsustab proovida välja ja proovib temagi ja see ei jää mitte ainult proovimiseks. Vaid pärnakatele tulevad siit 3 punkti vastu ja need on sisuliselt boonuspunktid. No ühesõnaga hakkame 0-0-ist, et need mõlemad visked ei oleks tohtinud minna statistika järgi, aga läksid. Jackson, Gilbert tema peal. Kas sai nüüd enesekindlust? Vähe enesekindlalt möllab küll kohe. Valeika kattes hästi astub palju, sealt eelist ei teki Kitsingu kolmene ja keerab rõnga pealt välja. Ja Kitsing tahab seal küsivalt Aare Allikult, mulle tundub Barnisele viga, aga seda ei tule. Ja kas VTB-s sain niimoodi, et miks siin ei saa, aga siin ei saa nii. Pärnu plus 2 taas. Barnis. Gilbert otsitakse üles, tema siis endiselt 11 punkti peal. Mängijad lähevad kaitses vahetusse. Murphy jääb Gilberti peale kolmene, kas veel üks Pärnule ja tuleb. Oi, oi, oi. Ja kui niimoodi jätkub, siis Pärnu saal läheb kuumaks ja Kalev Cramol läheb väga raskeks seda seeriat siit Tallinnasse veel viia. No siin saab põnev vaadata olla, sest Pärnu esimesel poolel ei juhtinud, oli kogu aeg taga ja mis moodi nüüd Kalev Cramo käitub, kui nemad tagaajajaks jäävad. 42-37 hetkel ja tark viga Gilberti poolt ja see on talle endale alles teine. Ja see on päris korralik ikkagi surve, kui Kalev Cramo peaks siin nüüd jääma kaotusseisusest, et mänguaega jääb aina vähemaks. Ja ma tuletan veel kord meelde, et Pärnu on juhtimas seeriat 1-0 ja see seeria käib kahe võiduni. Jackson! Martin Torbek esimene vise tänas mängus ja see läheb ikkagi päris kindlalt üle rõnga. Murphy, ründelaud tuleb siit sellegi poolest Cramole. Jacksoni kaudu. Ja päris hästi katetest astutakse Jacksoni vastu välja ja sealt ei tule mitte midagi hetkel. Sealt ei tule hetkel mitte midagi. Ja Valeika päästab osavalt selle palli veel omadele.
Aga no Kalev Cramo spacing oli ikkagi rünnakul väga, väga kehv. Gilbert! Ja viga tuleb vaba visket siit alt Eeriku Gilbertile. Mängijad, kuidas väljakul paiknesid, nägid, kui Jackson söötis kitsingule ja seal seisid siilinsiga kõrvuti, sealt ei saanudki midagi tulla. Ja siit alt Eeriku Gilbert on. Kitsing ikkagi tahab oma 300 saadavad viga hetkel räägima, aga ega siin keegi tagasi ei lähe ajas, nii et... Nii, ja kohtunik Talisainen näitab, et Melts on ole hea istu maha. Melts on tahtis siin head ja... Aga no siin Melts on praegu täitsa kaheldav ikkagi. Läks seal midagi ka targutama kaasa, aga Stelmohärst lükkas mehe lihtsalt tuimalt minema, ütles, et sina mine istu. Gilberti esimesed visked tänases mängus, esimene läheb mööda. Ja Alt-Eriku Gilbert on siis näidanud protsenti 78,4 senise 14 mänguga, mis ta Pärnu eest on kaasa teinud. Vahepeal uudiseid ka Lätist. Ogre on juhtimas 7 minutit enne kolmanda veerande lõppu 55-35, nii et tundub, et Alteki meeskonna jaoks täna Eesti-Läti liiga on lõppemas. Torbek, vabandus Schilins. Aga Valge teeb head tööd hetkel Jacksoniga, lase tal palli saada ja laseb teistel meestel otsustada ja no hetkel ei kuku. Rasked visked Kalev Cramole ja Pärnu on saanud kätte siis tänase suurima eduseisu. 43-37 ehk plus 6. Väigast ebaõnnelikult kukkus pall Paartsi osta, kes oli Audis ja Kalev Cramole jääb pall. Aga tõesti, Jackson nende kattest välja astumiste vastu hetkel ei ole küll suutnud rünnakul mitte midagi luua, ei enda ega ka teiste jaoks. Kitsing. Siin peab leiduma mingi mehe, kas see on Martin Torbek? Väga raske vise. Torbeki teine täna ja seegi läheb mööda. Ja kas Telmaartud võiks ikkagi selle Ermeti sealt mingit üles leida, kes esimesel poolel vähemalt neid viskeid sisse pani? Kõigepealt leiab Melsoni, kes võtab Torbeku välja. Ermet ootab siin kannatamatult pingi taga ja iga hetk on valmis. Mulle tundub küll praegu minema. Jaa, Pete hetkel valgelt, aga ei lahend ära. Ja Valeika ründe laud ja oi kui väärtuslik see siin mängu lõpuks võib veel olla. Gilberti kolmene vasakult. Oi, see mees on kuum. 46-37, Pärnu läheb seda kohtumist 9-ga juhtima, 6-38. Kolmanda veerandaja lõpuni Pärnu pink elab. Meie käime ära kiirel pausil ja siis juba juttudega Pärnu spordihallis tagasi. No niin, kallis rahvas. Kossus kruvib pinged, pah! Utilitas toob sadade tuhandete Eesti inimesteni keskkonnasõbraliku energia. Nii soojuse, valguse kui tänase otse ülekande. Utilitas, puhas energia. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Homsed tegijad tulevad G4-is noorteliigast. Ametlikel andmetel Pärnu spordihallis täna 850 inimest on seda mängu vaatamas ja Pärnu ei ole hetkel petnud oma poolehoidjate ootusi. 46-37 on pärnakad läinud seda kohtumist juhtima, kui kolmandat veerandaega mängida 6-38. Ma arvan, et selle seisu kõrval, mis kõige tähtsam on, feeling on hea päästa meestel ja hästi pall liigub ja visatakse vabalt läinud visked sisse ka. No nii, Ermetit ei tule, aga tuli siis Meltson, nii et nüüd on Meltson ja Jackson korraga väljakul. Martin Torbek sai puhkama, Kitsing. Ja nüüd on Kalev Cramol ikkagi otsustajaid vaja ja ütleme nii, et neid otsustajaid sel ohal väga palju olnud ei ole. Ja see ei ole hea asi, mida praegast Jackson jällegi võttis, väga raske viske. Ja Pärnul võimalik eduseis kahekohaliseks juba nüüd kasvatada. Gilbert. Valeika ootab siin paremas nurgas ja paneb kolmese Valeika teele ka, aga see läheb ässaks. Paneb söödu. Aga otse kirve selle sülle, nii et Pärnu saab siit uue võimaluse. Oi. Natukene läheb sõlme ja kas Kalev Cramo saab jooksma või suudab Pärnu siit ühes ära teha ja kohe tehaks ära. Ja hästi Paars praegast, targa mängija, esimene viga ka alles ja ei vabandust, ja ikkagi esimene viga. No nii, Rauno Nurger leitakse ja leitakse nüüd ka Gregor Ermet pingilt üles.
Nii et uued eesliinimehed tulevad Kramol, Murphy ja Kitsingu asemel. Meil on teist veerandaga mängitud, või vabandust, kolmast veerandaga mängitud 4 minutit ja 11 sekundit ja Kalev Kramo on saanud ainult selle raske Jacksoni kolmese praegast. Ja pärast seda on Pärnu teinud 10-0. Eks siis Pärnul on hetkel käimas 10-0 ja Kalev Kramo sisuliselt me võime siit järeldada, on hetkel siis ligi 4 minutit olnud kuival. Meltson palliga, valge tema peal. Turger tuleb katet pakkuma. Meltson esimesel poolel oli üsna ebakindel ja siit tuleb sööt Turgerile ja jalaga mäng näitavad kohtunik. Ja valge sai siit jala vahel, aga seal katetest ei juhtu nagu mitte midagi. Visat oleks saan, Meltson seda ei tahtnud võtta ja lähevad nagu vägisi otsima saa söötu. Jackson. Hermet, nüüd Turgerile sööt. Ja siit viga valgel, aga see taas ei olnud kõige kehvem viga, sest et sealt oli ikkagi oht korvile juba päris suur. No see võibolla tegelikult kõige parem viga ei olnud, sest Raun oli seljaga korvi pool, läks söödu peale, aga no võibolla sealt söödut oleks kohe ära visatud, et selles mõttes ikkagi hea viga. No Misters tuleb, kas tulevad tema ka esimene vise ja korvi? 9,5 minutit siis Andris Misters esimesel poolel väljakul ja ei saanud sooritada väljakult Misters mitte ühtegi viset, aga hetkel ei ole probleeme, sest meeskond on juhtimas. Meltson. Valeika vastu, kas Meltson läheb lõpuni, no ebavlev. Ebavlev on see kogu asi ja see vise ei kukku ka sisse. Hästi poist praegast. See on see, mida Rannula rääks, et peame meeskondlikult lauas käima ja Pärnu käib tõesti hästi meeskondlikult lauas. Juba oli Nurgeri käes pall, aga poist võitis ära selle. Läks siit viga tahtma, aga ei saanud. No Jackson nüüd tormab seal Pärnakate vastu. Siilitsi kolmene pool kiiresti ja ei tule kuskilt. Ja Kramo sisuliselt 5 minutit kuival juba. Tuletame meelde. Kalev Kramo kolmanda veerande ainus korv, siis see esimese rünnaku Jacksoni hullumeelne rünnaku ja viimase sekundi tabav kaugvise. Poist palliga. Siit Meltson saab selle palli kätte. Ja Kramo peab jooksma saama, ega siin vist mingit muud varianti tänases kohtumises neil ei ole. No hetkel häid viskeid muidu ei tule kuidagi. No positsiooni rünnakul Kramo on ikkagi see olukord ja Stelmaers ka lajutab selle ürituse peale täielikult pingil käsi. Ja paneb Martin Torbeku mängu uuesti. No Markus Kiini oleks vaja Kalev Kramol praegu, aga Kiin teeb tegusid praegu Itaalia kõrgliigas. Poist, Valeika, Misters, kas tuleb esimene vise? Päris raske on see. Ja möödaga läheb ja nüüd ei suuda Pärnu ka kuidagi seda vahet suuremaks saada. Kuigi ma ütleks, et Kramo mehiselt pakub. Mehiselt pakub ja mina Rannul asemel praegast paeks küll Gilberti tagasi, et rünnakud on ka kokku jooksnud Pärnul hetkel. Jackson, no kes suudab siit nüüd skoorida ja teine kulp juba. Teine kulp juba Pärnule ja kui ma eksi eelmisel rünnakul, samuti Valeika pani Kramo meestele käe peale. Oi, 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 oi. Siin on ikkagi kurja kuulutav, et kui nüüd... No midagi suurt on õhus, olgem ausad, midagi suurt on õhus praegu siin Pärnu spordihallis. Ja kahekordse moodi oli, seda nõuab hetkel ka Kramo piik, Kirvese vise ja ei tule ka sealt. No hetkel selline täielik playoffi pusimine ja... Ja jääme siis ootama natuke paremat kvaliteeti mängu edasises osas. Valeika saab siit oma teise vea, aga hetkel vigadega probleeme. Pärnul pole ainuke mängija, kolme veaga on Robert Valge. Ja mõlemad meeskonnad siis sisust või pöödet pakuvad. Kramo pakub Pärnule, et seda eduseisus kasvatada ja samal ajal Pärnu pakub Kramole tagasituleku varianti. No ei ole hea seis hetkel, ei ole hea seis hetkel Kramole. Meelson tuleb pingile, no täitsa matustel... Vitals küll üritab siin mehe tuhki üles tõmmata, nii Hermet. Ivo Van Damme vastu ja need on vaba visked, sest et Pärnul on meeskonlikud vead täis. Hermet ei saa aru täpselt ka, nõuab siin viskel viga, aga ta ei saagi aru ise, et vead on juba täis võistkonnal. Võiks juhuks asjadega kursis olla, kui sa ikka mängus sees 100%-iselt oled. Aga ma tõesti, Kristo, ma ei näe praegu Kramo tagaliinis seda meest, kes selle meeskonna käima tõmmaks. Ja eesliini meestele selles osas ei ole siin väga midagi loota. Nemad on ikkagi pigem tänase päeval sellised, kellele tuleb need pallid kätte panna. Jaa, et ütleme, et me ei näe praegu seda mees Kalev Kramol, kes tõmmaks selle Pärnu kaitse laiali ja tekitaks vabu viske kohti. Kõik on rasked visked ikkagi ja kõik läheb praegast hetkel Pärnu taktikepi järgi. Sest et hetkel isegi ütleks praegust esituste pealt, et Pärnu meeskonna legionär Gilbert on ikkagi Jacksonist ja Meltsonist sammu, kui mitte kahe võrra isegi ees tänase päeval. Noh, võid vaadata, kes palju punkte pandane. Oi, Ivo Van Damme. Aluseksimus, jah. Ivo Van Damme kooliraha. Ei olnud valmis selleks. Väga hea lihtne sööt oli hetkel, aga täpsusest ei puudu kõvasti. Teisel pool tegi siis vea ka Hermeti vastu, nii et Tammel jälle väga valusad minutid ja need tuleb kvaliteetselt praegu ära anda. Aga no kuskil on vaja Rannula leida Kirvesele. No nii, ja nüüd Tammi ilineb sinna ka veel, aga tema õnneks Hermet paneb täiesti vabalt kolmese mööda.
Ja see oleks vahe toonud juba miinus nelja peale, aga oleks on sama hea, mis vana hea poleks. Gilbert. Postile palli edasi ja Pärnul on nüüd ka punkte vaja. Pikalt ollakse 46 silma peal vabandust. Nurgele viga võistkonnikult alles teine kraam ole. Ja vaatame, kui pikk see Pärnu punkti põudnud on olnud. 6.38 oli mängida, kui Gilbert 5.3-sega Pärnu 9-ga juhtima. Ehk siis teeme siit ligi 4 minutit. Pole Pärnu saanud punkte. Aga nende õnneks Kalev Kraam on suutud vastata vaid kahega. Misters ja ei saa. Ja sealt hästi Jackson nüüd ennast salgavad, päästab palli küll omadele. Ja taas Kalev Kraamal uus võimalus. Jackson riputab sinna nurgerile, aga ei tea kuhu hetkel. Ermeti kolmene vasakust nurgast ja ei tule kuidagi neid punkte. Ei tule kuidagi Kalev Kraamal hetkel positsioonirünnakust neid punkte. Ei kukku. Ja 5 punkti Kalev Kraamal visanud hetkel pea 8 minutiga. Ja siis Telmaärs ka ikkagi meeleheitlikult vahetustega üritab seda koosseisu leida, kes hakkaks rünnakul midagi tootma ja ei saa Gilbert ka. No nii madala skoorilist veeranda aega pole ammu näinud. 10-5 on hetkel Pärnu seda juhtimas. Torbek. Aga jätkuvalt olen seda meelt, et see on vesi Pärnu veskile. Pärnu mäng, see on hetkel selgelt Pärnu mäng ja siit tuleb palli kaotus veel Ermetilt. Kas saavad nüüd? Päris koledaks on see mäng läinud. On näha, et suured panused on siin mängus igatahes. Kas nüüd Gilbert võtab selle oo maha? No Pärnul on korvi vaja. Ja siit tuleb kolmas meeskondlik. No see Pärnu punktipõud hakkab nüüd ka minema juba sinna 5 minuti kanti. 5 minutit on täis, 6.38 ütlesid. Aga kohe tuleb, jah, vabandus. Nii, Kirves väljakule tagasi, Valge väljakule tagasi, Postpingile ja Valeika pingile. Ja värsket jõudu mõlemad poolt. No nii, nüüd läheb Stelmaer siis kahe pikaga, nii Nurger kui Murphy kahek Eesti. Otsib mingit päästerõngas sealt. Ja Ermet läheb kolme peale. Aha, aga siin nii on mingi. Pannakse eesliin ikka väga kõvasti jõudu juurde. Aga vaatame, kuidas nüüd kaitses hakkama saadakse. Ja kas Kraamo läheb nüüd nii, et vahetab kõik katted ja Kirves seal ründelauas Torbeki vastu ja meeskonnik neljas tuleb Kraamole. Ja Martin Torbeku kolmas. Nii et nelja veaga Jackson, kolme veaga Torbek, nii et tagaliinis ikkagi väga suured mured Kraamol nüüd juba ka vigade osas, sest et meil on mängida ju minut 31 kolmandat ja neljas veerandajad ka veel ees ootamas. No siin muidugi ei tea, Jacksoni peale eelneval, mis ta OL teinud on, selle pealt loodaks, et tema oleks see, kes pääsma hakkaks, aga hetke kahe mänguga, mis Pärnu vasta mängida, Misters võtab oma teise viske ja paneb ära nüüd 49-39 ja Pärnu pink elab. Ja Pärnu publika rõkkas selle tabamuse peale. Oi kui olulisel hetkel lätlane Misters toob oma esimesed punktid tänases kohtumises ja Kalev Kraamole palli kaotus number 12 ja Kirves lööb ära ka. Mihkel Kirves lööb ära ka, nii et 51-39. Pärnu pääseb seda mängu 12 punktiga juhtima. Minut 0-6 on mängida kolmandat veerandaega ja nüüd peaks olema meil võimalus kuulata treenereid ja alustame Kalev Kraamole eelist. Kas sõhugitarrid Eesti Läti liiga raames jäävad täna Kristo sel hooajal välja võtmata? No, praegast ei näe küll kuskilt, kes need kitarrid tooks. No ütle saa mängija, kes selle kitarriks tooks. Ja Tanel Kurbas nüüd. Küsiti, kas oled nüüd soojaks saanud. Ja Tanel Kurbas tuleb, nii et kõik jõud võetakse kasutusele. Kristjan siis Kangur ja Georg Kask on ka veel võtta pingilt kui vaja. See on siis nüüd see õlekõrs, mille peale praegast Telmaers lootma hakkab ja kelle ta välja võttis... Ja vaadates praegu Tanelile otsa, kui Tanel siin väljakul seisab, siis Tanelil vist mõttes mõlgub küll hetkel, et mis nüüd toimub. Mis ma nüüd tegema pean? Aha, korvi on vaja vist. Kraama pole siis ka pikalt saanud 5 punkti sellel veerandajal.
siukest mõõna ei mäleta ka Kalev Cramol. 15-5 on Pärnu Sadam juhtimas kolmandat mänguperioodi. Melts on palliga. Murphy katte kaudu üritatakse esialgu midagi luua. Nüüd tuleb Nurger. Tamm astub kattest välja. Murphy, tema viset ei vaata. Nurger Mistersi vastu. Millegi pärast läheb see sööt sinna Kurbasele veel välja. Olgugi, et Nurgeril on selja taga Mistersi ja lõpuks kas tuleb siit palli kaotus ja tuleb. Ja tuleb ja tuleb. Ja Pärnu publik elab, Pärnu publik elab. Suur üllatus on lähedal, aga minna on muidugi veel oma jagu. Aga vaadates praegu Pärnu mängijate kehakeelt ja võrreldes seda Kalev Cramo omadega, siis ikkagi kõik need võtmed, mis uksed lahti teevad, on praegu Pärnu meeskonna jopetaskutes. Hilbert, Tamme kolme tagas sealt kaave. See oleks, see ongi, see on kirstu nael, ma ütlen. No nii, pakiks kisub 2-15 ja viimased 15 sekundit Cramole kolmanda veerandaja lõpuks. Aga hästi, Hilbert võts kõik tähelepanu endale ja Ivo Van Damme õnneks nägi palju aega on ja pani selle viske ja pani ära. Melson. Ja Kirvesele viga ja see viib Meltsoni vaba viske joonele. Ja Kirvese kolmas. No, päris kergelt tuli praegast. Aga no okei, see nüüd kõige hullem, mis Pärnu teha saaks, on see, et hakata ise endale vastu töötama. Ja milline kolmas veerandaeg siin Pärnu spordihallis täna laupäeva õhtul. Ma arvan, et kõik, kes meiega Inspira kanali või Delfi TV vahendusel on liitunud, ei ole pidanud seni pettuma. 4,2 sekundit kolmandat veerandaega. Sailas Meltson vabaviske joonel ja tuleb esimene punkt Meltsonile tänases mängus. Nii et Kalev Cramo tagamängijad, Meltson Jackson kahe peale 4 punkti seni visanud. No teisel poole on parandanud kõvasti juba 4 punkti toonud sellel veerandajal. Visked väljakult kahe peale 11-1. Ja teine läheb veel mööda ka. Ja samal ajal siis vastast ameeriklane Alteriku Gilbert on visanud 18 silma siit Pärnule. Punkti lisa rohkem ei tule, nii et me läheme tänase kohtumise. Ma toonitan tänase kohtumise, mis võib jääda selles seerias viimaseks. Viimast veerandaega mängima. Pärnu eduseisult 54-40. Kiire paus ja siis juba hakkame pihta. Kossus kruvib pinged pahv. Utilitas toob sadade tuhandete Eesti inimesteni keskkonnasõbraliku energia, nii soojuse, valguse kui tänase otse ülekande. Utilitas, puhas energia. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Millegi suure korda saatmisele ja nimelt, et lüüa välja Petsa Kalev Cramo Eesti-Läti liiga veerandfinaalseerias 2-0. Esimene mäng teisipäeval võõral väljakul 67-60 võidati ja täna minnakse kodusaalis viimast veerandaega mängima 14 punktiliselt eduseisust. Ja vaadates, et Cramo on Kristo visanud seni vaid 40 punkti, siis see 14 punktiline eduseis on päris suur. No see on ikka väga suur selle mängu kontekstis hetkel võiks öelda ja sellel veerandviskas Kalev Cramo 6 punkti. Ja tuleta meelde, et esimest kolm oli see Jacksoni kolmene, ja Gilbert viskas 1-7, nii et no see mees on hetkel hoidud ja need söödud ja teravused, mis tekivad tema pealt, no see on ikkagi tegelikult siukest asja praegast ei näe Kalev Cramol, kes oleks see mees, kes selle vahe kinni paneb. Kui enne mäng oli selg vasta seina, siis no sinna on praegast ikka päris mitu seina ette pandud. Pärnu meeskonna esimene rünnak koosseisus Gilbert, Misters, Kirves, Tamm ja Barnis. Kirves ühe on täna pannud. Teine läheb mööda ka Tammele, oi kui oluline ründelaua pall. Ja siit jätab kohe mängujuht Gilbertile. Murphy jääb tema peale. Kas võtab sealt lühem mängumees pikema ette? No selle mehe liigutsed on osavad, kes positsiooni vise mööda läheb, nii et Cramo saab esimese kaitse vähemalt pidama. Ja siin Gilbert jätis tegelikult algus kohe kolmese võtmata, jäi täiesti vabaks. Cramo kaitse läks korras asja, nüüd Jackson. Oi, Jacksonit ka ilus pete ja nüüd tuleb, nii et
Cramo alustab neljandat veerand aega tabava kauge kahesega, ehk siis kaks punkti oli selle viske väärtus ja vahe 12. No, nagu me selle hooajal teame, Jackson on neljandal veerand aega te mees olnud siin päris mitmetes mängudes pand 10 plus punkti neljandal veerandal. Vaatame, kas on veel nii palju jõudu, et tassid ära. Gilbert, Misters, täna on ühe pannud kolmandal ava skoori ja võtab vähe pingeid maa Andris Misters. Esimesel poolel 9,5 minutit mitte ühtegi viset, aga teisel poolel Misters on pannud kaks väga olulist kolme punkti viset kotti. Jackson ja vastus, ja vastus. Ja päris kiirelt. Nüüd on mängivad mehed kiirelt ja see võiks olla Cramo mäng, mida oleks pead mängima siin eelnevad 70 minutit, aga mida nad teha pole suutnud. Tamm, no nii! Ja no, kas selliseid nüüd päris võtta vaja on, aga Ranul hetkel ikkagi no ei tasu. Tammega väga ei urjusta. Ja võtab Tamme välja ja näe, nüüd küsib Tamme käes ka, et et milleks seda ikkagi vaja oli, sest et ütleme nii, et paned ära, tore vahva. Ei no, aga see ei muuda midagi. Meil on vaja mängu mängida, meil on mängida aega vaja mängida, meil pole vaja vahega võita. No. Et see oli liiga kiirustatud vise, aga okei, kuskil peab kooli raha maksma. Jackson, Gilberti vastu, no nüüd tahab teha, nüüd tahab hirmsasti teha. Ja ründaja vea teeb hoopis ja viies. Ja nüüd on Jacksoni jaoks on tänane mäng mängitud. See mees on läbi, vaatame, kas ega Gilbert siin nüüd väga haiget ei saanud. Näo piirkonda sai. No vaata nüüd, Pärnu manager ikkagi oma mängijate, kalliste mängijatest hoolitseb, oli kohe abis. Ja siit tuleb kordus ka sellest vea olukorrast. Ja Kynan Nukke sõidab sisse. Ja siin tullakse vist lausa ebasportliku varianti veel vaatama. Nii et kaaskommentaator Krista Saage loovutab klapid. Ja ma usun, et kohtunikud soovivad näha seda vea olukorda, et kas seal midagi kangemat ei olnud kui tavaline viga. Ja meie nägime selle olukorra juba päris hästi siin ära. Vaatame, mida otsustavad kohtunikud. No, ma ütleks, et taatliku lööki seal ei olnud kindlasti ja ja siin ikkagi, et olla päris kindel, siis kohtunikud võtavad selle olukorra korra veel uuesti. Ja tavaline näitab vanem kohtunik Aare Alliko, nii et siit pall Pärnule üle jäi midagi rohkemat, aga no ütleme nii, et kui Donovan Jackson saabus Kalev Cramosse, siis olid väiksed kahtlused. Ja täna siis 20 minutit üli olulises mängus, 7 punkti, 50 väljakult 9, 3, 4 palli kaotust, 1 resultatiivne sööt ja viie veaga hetkel Mornilt pingil istumas. No võtame veel siia ikkagi eelmise mängu, mis ikkagi täiesti alla lati mineku ja okei, okay, las see olla. Aga Pärnu jaoks kõige tähtsam, et Jackson on nüüd väljas ja Egert Aller toodi väljakule. Valge. Aga hästi teravusega. Kohe Alleri ette ja Aller saab kaitses praegu. Kohe kaitses praegu vastu ja algu. Kohe karistab ära ka Valge Alleri. Vahe 15, viimased 8 minutit. Ja kas viimased 8 minutit selles seerias? No hetkel üsna suure tõenäosega ma ütleks, aga Siilits tõmbab mul siin ka vähe tuure maha ja paneb siit kolm silma ära ja vahe tuleb 12 peale. Ega see kerge seda edu hoida ei ole. Et no vaatame, ka Kalev Cramol ikkagi on mehi, kes sissi viskavad, aga kõik trumbid on küll hetkel Pärnu käes. Ja sest ega Cramol ka ühel hetkel taganeda enam selles suhtes kuskil ei ole, et tuleb lihtsalt kuuma anda. Barnis, Misters. Misters nüüd vähe Halleri vastu, kas kolmas? Ei, pikaks. Halleril endale ka lauapall ja Melsoni juhtimise tullakse juba ründesse. Mörfi läheb, paneb kohe kiire katte, pall teisel äärel. Siilits. Halleri taha palli saada, otsitakse üles Martin Torbek. Torbek täna siis samuti veel nulli peal. Melson ei tule teist järjestikust. Oi, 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 need on vaja ära panna. Ja sööd muidugi Torbekult sinna fleeri peale, aga Gilbert raustab nüüd. Misters, vabandus, Barnis on see. Ja Gilbert jääb nüüd Siilitsi vastu. Cramo julged kõik katted sisuliselt vaheta. Ja kas Pärnu suudab nüüd need ebavõrdsed vahetsed ära kasutada? Barnis. Ja Mihkel Kirves, ikka see kõige kõvem võitleja Pärnu poolelt. Ja oi, kuidas praegu on õnne ka. No Barnis ise ka muigab selle võrkpalli kõksu peale. No tegi näo, et nii tahtiski sööta. No eks on siin Pärnu võrkpalli meeskonna treeninguid ka käidud vaatamas. Pärnu võrkpalli klubi siis hetkel võrkpalli Eesti meistri. Ja nüüd viimase sekundi. Ja Robert Valge, kolm silma. Vaatsin, et mängivad üle selle olukorraga. Mängisid ideaalselt aja lõpuni ja veel kolm silma ka. Aeg tiksub armutult ja Cramo ei saa kuidagi seda vahet vähemaks. Siilins, no nüüd Aller saab täitsa vabad panna. Aga ei pane ära.
no kui sa ikka 35 minutit oled pingil, 4 minutit oled põhimõtteliselt pingil istunud, siis on ikka päris raske. Jaa, ega Egert Allerit ülemäära palju sel hooajal ka, ma ütleks, usaldatud ei ole, olgugi, et mees on ikkagi vähemalt kaare tagant näidanud fantastilist minekut. Ka vaatamata nendele väikestele mänguminutitele. Gilbert, Mistersi kolmene. Ja nii, see mäng vist hakkab nüüd küll saama tehtud. No siin läheb juba naudivad, Pärnu mehed naudivad ja millise enesekindlisega viskavad. Kraamo lihtsalt tormab ringi. Torbek ja siit veel pallikaotus tuleb Kraamole. Pallikaotus numbriga 15. Valitseval Eesti-Läti liiga meistrile tundub, kelle laeks sel hooajal jääb veerand finaal. 5-25 mängida. Pärnu eduseis 17, kas on see 20? Ja on! No siin läheb ikka asi täitsa käest ära ja no Pärnu mehed järjest võta, keda tahad. Valge, Misters, Barnes, kõik panevad ja siukest mees Kalev Kraamol hetkel võtta pole. Nagu öeldakse, pakiks kisu, aga meie käime ära tänasel viimasel reklaamipausi. Ott vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus seis, Betsi. Me teeme oma elus olulisi ja läbimõeldud otsuseid. Tänaste otsustega kindlustame turvalise tuleviku endale ja oma lähedastele. Ruuki. Ainult üks saab olla usaldusväärseim. Toyot! Vaatas, on tõpiks väike hüppe. Mängus sees, Betsif. Pahv Eesti-Läti liiga põhiturniiri teine. Betse Kalev Kraamo 21 võitu 5 kaotust ja põhiturniiri 7. Pärnu Sadam 15 võitu 11 kaotust. Ja hetkel outsider on võtmas oma. Põhiturniiri 7. Asetus on praegu seisuga minemas siit 4 parima hulka. No, ja enam Kristofis selles väga suurt kahtlust ka ei ole. Vahe on 20 ja 5 minutit ja veidi peal on selle mängu lõpuni. No see on ikka väga suur ime. Peaks olema, et Pärnus siukse enesekindluse pealt niimoodi kokku kukuks praegust. Ja Nurger toob 2 maha, ehk siis 18, aga no kui palju Kalev Kraamo mängijad siin enam ise ka usuvad sellest asja. Muidugi spordimehed mängivad alati lõpuni. Aga no siit ikkagi piltlikult öeldes ma ütleks, et täitsa võimatu on juba välja tulla. Ja Pärnu, Pärnu on nii enesekindel. No Pärnu suudab kaitses seista ja nad ei kiirusta ka ja mängivad targalt ja nüüd Misters ei pane ära. No nii, Kraamol on väga kiire. Kiired rünnakuid on vaja. Ja seda näitab ka peatreener Robert Stelmaers väljaku kõrval. Kiired ja tabavaid rünnakuid. Urvas palliga. No see oleks läbi aegade tagasi tulek, kui Kraamo siit veel täna tuleks. Haller. Torbek. Kiitsingu kolmele, see tooks 15 peale ja toob ja rannula kohe. Rannula kohe võtab aja maha, siin ei jäeta mitte midagi juus oleks. Ja katsume nüüd saada jutte Pärnu pingilt. Ilmselt sealt selline korralik rahustamine tuleb. Ma ka siin hetkel muud midagi teab ole. I can't stand now. They don't have point guard who will shoot after pick and roll. So be smart with the step up. We don't need to help as much offshore right now. Don't give up threes like that. You can three shots and then inside us. Yes, four now. Yes, exactly. Okay, last 10 seconds, every screen is switched. Okay, every screen is switched. Still four now. They are still four now. Fuck, just contain on the pick and roll. They want the threes right now. Okay, offense, we go. No just eelge kaitses, siis Rannula rääkis üle, et ärge aidake nii palju Kraamo viskajate pealt, et seal ei ole neid teravaid tagumisi, et ei ole vaja nii palju kokku tõmmata. No selgelt ütles Martin Torbeku kohta, et hetkel on neil mängujuht, kes ei viska pärast katet kohe, et ei ole vaja nii kõrgelt välja astuda. Ja siis Kirves sekkus ka sinna ja ütles, et meil on 0 viga, me võime veel 4 viga teha. Ja noh, eks siin see siuke kole lõpu pusimine tuleb. Aga Gilbert oli tagasi, kes on ikkagi Pärnu rünnakuid väga hästi juhtinud hetkel. Valeika. Barnes.
Misters tuleb katte pealt välja, Haller on teda taga ajamas. Pall veel teisel äärel ja Pärnu mängib mõnusalt pikka rünnakut, 4 sekundit jääb. Aga sealt tuleb nüüd vise leida ja see leitakse väga hästi Barnis nurgast. Ja kõik. Hermet näitab, et ei oleks tohtinud lugeda. Et... Kahenne, meie seda hetkel ei näe, siin läheb nii kiirelt. No, kui me saame selle salve, siis vaataks üle selle Barnise viske eelmisest rünnakust, kas mahtus aega. Aga nüüd juba Kramo ja Kitsing. Ja kas 3+1? Ja 3+1 siit kindlasti. No nii. Nii, et Kitsing teeb omad jutud ikkagi ära. Üle pikka aja, ei mäletagi, mille ammu ta 300 ka sai. Ja Valeika siin rumalalt vasaku meeskonna vaatet kõige kogenum mees võtab selle vea. Ja ise muidugi enda peale paane ka parajast. Et rumalalt see vasak käsi jäi sinna ja kerges puutes Kitsing tunnetas selle ära. No ärme kanna veel meistrit maha, ärme kanna. Ja Kitsing toob vahe 13 peale, 3.40 on mängu lõpuni. No, Kraam oleks seda veerandit ühega juhtima, aga no tuletame meelde ikkagi, mängid on väga vähe, jaa. Ja kui siin Pärnu nüüd ise mingid suuremaid lolluse ei tee, siis ikkagi endiselt kõik juhtoojad peaks olema nende käes sikseeriast edasi minna. Gilbert, Kurbase vastu kas paneb seal? Kurbase jalad tööle, nii on. Ja Nurgerile lauas liga Kirvese vastu. Ja Kirves hästi võitlesid välja ja... No, Pärnul on selle aastal ikkagi suur pluss, et kui rünnaku aeg hakkab lõppema ja kelle kätte pole anna, siis anna Gilberti kätte, see leiutab ikka sealt mingi normaalse viske välja. Just, et toob sellist ekstrat, mida igal võistkonnal tegelikult on vaja. Ja näeb ka hästi söötu, kui keegi liialt appi tuleb. Misters palliga. Gilbert. Kitsingu vastu. 5 sekundit rünnakul. Barnis. Misters nüüd omakorda samast nurgast, kus Barnis hetk tagasi pani ja nüüd ei saa Egert Haller seda lauda kätte Robert Valge vastu. Ja see oli praegu valusalt ära antud. No see on väga valus, sest et kogu aeg tiksub aina vähemaks. Gilbert lühike. Ja nüüd peab Kramo sõitma. Nüüd on vaja kiirelt sõita. No siit veel õnnestumine ja miks mitte. Kas Pärnu kasutab neid taktikalisi vigu nüüd? Kitsingu kolmene mööda läheb ja... Ja no, ei, sellega on küll mitte. Kõik, ma arvan, sellega on küll kõik, et mingit erilist survet ka ei suuda Kalev Krahma panna, Pärnu rahulikult põrgatab oma rünnaku aega. Ja Barnis! Ja ikkagi tuleb viga. Ja ei, siin oli kindel viga. Siin võibolla isegi tuleks jälle telekat vaatama, sest et pärast alla maandumisel Kitsing ikka käega päris edevalt, aga ei taha telekat vaatame meie. Joo, no, siin oli kõige rohkem võibolla ebasportliku rõngu, mis me üldse täna siin vaatamas oleme käinud, aga sel hetkel ikkagi otsustasid kohtunikud ei taha tulla. Just praegu ise ka seda kordust vaates. No selgelt tõmmas õlast. Ma arvan, et täitsa... Oleks antud pigem. Kui Paide Pukk öelda, eks see on ju raamatu järgi. Meie vanad spekulandid. Yeah. Aga no Pansi enda näost on näha, et mees on kõrged mänge mänginud, ta sest välja ei teinud kuskil midagi karjuma ei hakka, et võtsin kaks vabavised vasta ja paneb esimese külma rauga ära. Ja seeri on lõppemas ka siis Ogres. 40-20 minna. Ogre on juhtimas TalTech OptiBeti vastu 79-59. Nii et kas meil üldse siin mõni seeri üle kahe mängu läheb? Seda näitab omne Viimsi Ventspilsi kohtumine siis Fooruse spordikeskuses. Haller, sest et Tartu VF 2-0. VFile tundub, et täna läheb Pärnule 2-0. Ogre 2-0 TalTechi vastu. Nii et kolmandat mängu võib loota siis... No mis loota? Meie muidugi ei looda, aga jah, Ventspilsil on siis ainsana võimalik seeria kolmandasse viia. Ja et siin ma arvan, et see mäng on läinud, et siin ikkagi, no Haller paeb siit veel vabaviske ka mööda, et loodame, et Viimsi homme suudab kodus ära realiseerida, et Ventspilsi rohkem minna ei tahaks, sest et Ventspils on ainuke mäng, mis nad kaotsid, oligi see playoff esimene mäng sellel aastal selles liigas oma kodu väljakul, et... Ja siis mis saaks magusam olla? Pärnu-Viimsi, poolfinaal. Siit ju tuleb Viimsi paari võitja, tuleb neile vasta siit Pärnule. Nii et ja kutsume üles kõik inimesi homme Viimsisse seda saali täis pakkima. Ja ikkagi Ventspils tuleb seal ära võtta. Ja seal ilmselgelt ei pea ära poolet olema. Et mõlemad, üks on Eesti võistkond ja teine ei ole. No täitsa rumal viga nüüd 6 sekundi lõppu. Viimsi oranssis järgi julged selga tõmmata. Aga Pärnu ikkagi korraldab siin suure üllatuse, midagi pole öelda, müts maha, 2-0. Suure tõenäosega võidetakse see seeria. Kordan veel kord valitseva Eesti-Läti liiga meistri BC Kalev Cramo vastu, kelle laeks siis sel hooajal tundub, et jääb veerandfinaal.
ja tegelikult see Graamo põhiturniir ka ikkagi ei jätnud üldsegi mitte veenvat muljet. Ei jätnud kahjuks jah ja siin ikkagi probleeme palju ja Kirves lõpetab selle kindlalt veel ära. 73-57 ja... Ja see, mis eelmisel hooajal finaalseeras selles suhtes Kristo jäi tegemata, et Pärnu ju mäletame, mängu öeldi stuudios seda Priit Venega puudutasime, võideti ka seal esimene kohtumine Kalevi spordihallis ja oldi kodusaalis väga lähedal, et minna seda finaalseeriat 2-0 juhtima. Seda ei suudetud teha, aga nüüd see asi tehaks ikkagi ära. No Pärnu eeliseks rääkis selles seeres juba see, et kui esimene kätte saad ja kahe võidune teaks, et kergem on see kaks saada, kui eelmine aasta mängiti neljani finaal või kolmeni. Kolm. No kolmeni, et oleks nad siis 2-0 ette läinud muidugi, aga no praegas Pärnut vaadates, no võivad Graamoga, ma arvan, 5 korda ka mängida ja ikka plussi. Et sel aastal saab ka Eestikatel päris põnev olema, et Graamo, kuidas nad suudavad nüüd kuu ajaga ennast nii asja vormi ajada või võistkondlikuks? Kuule, no, see on, jäin isegi mõttes, et mis meid siin veel aprilli lõpus ja mais ees ootamas on, sest et no, Pärnu annab praegu ikkagi päris korralikku tormihoiatust ja ma ei näe küll mingit põhjust, miks Pärnu peaks Eesti meistri võistluste play-offis Kalev Graamot näiteks kolme võiduni peetavas seerias kartma. Siin ei ole mitte mingit alus, sest et tänasel päeval ma julgen seda välja öelda, et näiteks Alteriku Gilbert on parem mängija kui Donovan Jackson kindlasti. Ja mulle tundub, et tänasel päeval on ka parem kui Sailas Meltson. Ütleks veel nii palju juurde, et Pärnu näitab praegas ka teistele Eesti võistkondadele Viimsid, Taltekid, Tartud, et Graamot on võimalik võita ja nad ei ole nii head sellel aastal ja see on see maitse, mida tahavad teised tunda, nii et Graamol see aasta kerge ei osa olema isegi Eesti tiitlit maitsta. Ma arvan, et Graamo enesekindlusele see seeria kaotus siin saab ka ikkagi päris korraliku löögi. Ja see on nagu maas lama ja löömine. Ja teistele lihtsurelikele Eesti klubidele kindlasti jälle selline korralik enesekindluse pauk. Aga siin vaata, on ju mõnus küll, kui rahvas jälle uuesti saalis ja möllab ja seisab püsti hetkel Pärnul. Ja Gilbert paneb siin tantsima. Ametlikel andmetel siis 850 inimest täna siin Pärnu spordihallis seda mängu vaatamas, kui Gilbert paneb siit veel 300 mööda. Ja ütleme nii, et täna on küll ikkagi täie raha eest saadud, kui me siin nende piletindade teemadel oleme ka kõvasti võtnud klubide kallal, siis no täna on saadud ikkagi õige raha eest. No ja seda play-offi sa võid selle kümnekäest vaatama tulla. Sest et täna on ikkagi võitlust ja old ja no ega ju kõikidele spordifännidele, kõikidele aladel meeldivad Tuukatriinu lood ja mingil määral täna sellise outsideri tulemine on ka teoks saanud. No see ongi spordivõlu, Ja nüüd Rannula paneb ka oma Tuukatriinud mängu. Lootus tuleb väljakule. Tam tuleb väljakule, Karl-Martin Kast tuleb väljakule, Sverre Aav ja Siim-Markus Poss terve viisiku vahetus välja. Ja tuletame meelde, et tegelikult Pärnul on ju puudu Hugo Toom ja Artur Konnatsjuk. Nii et kui siin räägiti Kalev Graamo vigastatud mängijatest ja puudujatest, siis tegelikult Pärnul on kaks selle hooaja väga olulist noor mängijat puudu. No Graamol on hetkel puudu ainult Vitol siin pingi nurgal või on minu andmetel ei ole rohkem mängijat puudu. Nii et palju õnne! Pärnu Sadamale, kõikidele klubi fännidele ja... Vaata, jälgi seda pilti, jälgi seda pinki. Ja asjapulkadele, kes Pärnu meeskonnaga seotud on. Pärnu võidab siis sel hooajal Eesti-Läti liiga finaalse, veerandfinaalseerias Petsa Kalev Graamo enda. No vaata, Johan Kärbi nägu, mängudega see on õnnelik. 2-0. Ja no, Johnny üle muidugi on veel kõige suurem rõõm, sest et mees, kes juba mitmedat aastat ihu ja hinge, kes seda asja ajab, tuletame meelde, OE alguses prooviti ju kätka tugevused 4. eurosarjas FIBA Europe Cupil. Seal küll alagruppi turniiril ei saadud, aga ma arvan, et see on praegu päris korralik palsam hingele. No see on kindlasti palsam hingele ja annab jõudu. Jõudu ei jaksu Johnil seda edasi teha ja väiksel kohal ja sponsoritele ja kogukonna jaoks on see väga, väga hea, kui suuri murtakse. No nii, Kristo, võta veel oma sõnadega siin mäng kokku. Ma lähen stuudiosse ära, et sealt võtta juba esimesed emotsioonid mängijate treenerid. Ma arvan, et siin oma sõnadega on raske seda mängu kokku võtta. Et siin vaadake lihtsalt pilti ja seda puhast rõõmu, mis siin Pärnu saalis hetkel on. Ja sellepärast ongi kevad ja medalimängud minu arust ühed mõnused asjad. Ja eriti kui need üllatsed toovad siin Kullamäe ja John ka kõvasti kallistavad siin küll kaadri väliselt, aga... No. Kurb, kuidas valitseb siis Eesti-Läti ja Eesti meister, nagu on kevadeks nii kokku hukkunud ja sügavasse auku. Põnev saab näha, kas nad sellest välja tulevad. No mõned numbrid siit kähku ette lugeda. Kalev Graamo 3.50 mängu lõpuks 27.8, 2.50 27.12, väljakul 37%, 54.20, 17 palli kaotust.
ja Pärnul on vasta panna 39,7 viske tabavus, 38,14 kahesed, 25,11 kolmesed, 17,15 vabavisked ja Kalev Krahmo teenib 13 vabaviset, millest 9 tabab. Ja no lauavõitluses Pärnu ikkagi domineeris täielikult 40-32 võidab lauavõitluse ja ründelauad 13-9. Ja Pärnu annab ka 16 söötu Krahmo 14 vastu, nii et kõik numbrid räägivad siin kasuks. Kui selles populaarse plus-miinus näitajas kiirelt läbi käia, siis Mihkel Kirves plus 27 Pärnu parimana. Enamus mehed on Arturas Valeika on ainukesena miinuses, miinus 5, ülejäänud mängijad on kõik plussis. Ja Kalev Krahmo kõige suurem miinus Martin Torbek, miinus 17 ja kõige vähem Tanel Kurbas. Tanel Kurbas jäi nulli, midagi positiivist võtta pole. Ja nüüd annan sõna Siimule. No nii, Gregor Hermet, Gregor, mis siis ikkagi esimese emotsiooni pealt selles seerias Pärnu vastu puudu jäi? No praegu on suht keeruline midagi niimoodi võibolla tark öelda ja emotsiooni pealt ei taha nagu lihtsalt tulistada ka ilma, et ei ole maha jahtunud ja võibolla vaadanud üle, mis toimus, aga no kuna täna löödi meid ikkagi peaaegu maa alla teisele poole, siis ma arvan, et kõigest ei puudu, et jäi siuke mulje nagu Pärnu jaoks terve hooaeg valmistunud selleks ja aina tõesti mängis hästi, selles on toid aggressiivsed ja me ei tulnud sellega toime. Et jäime surve alla ja kui täna alguses tundus, et võibolla täna suudame nagu oma mängu peale suruda natuke ja midagi ehitada, siis teine poolek kukkus kõik koost. Aitäh sulle, Grego! Jaiko Rannul on siia ka minu juurde juba sammumas. Nii et Eiko, ole hea! Ole hea, astu ligi! No nii, Eiko, palju õnne. Midagi suurt on ikkagi ära tehtud ja ma tuleks selle eelmise aasta finaalseeria juurde. Sealgi te läksite Kalevi spordihallis seeriat 1-0 juhtima. Teil oli võimalik kolme võiduni peetavad seeriat siin 2-0 juhtima minna. See läks näpude vahelt ära, aga sel hooajal saite ikkagi natuke palsamit tingele tagasi. Ja eks see on mingil määral meie jooks ükka sümboolne võit, et me oleme siin selle Krahmoga viimastel aastal pusinud päris tihedalt ja ka otsustamates mängudes ja täna võibolla saime siis nagu mingist künkast üle, et au poistele selles suhtes, et teine poolaeg näitasid iseloom. No, ma alustaks võibolla üldse sellega, et kui oluline see võit sinu kui treeneri jaoks üldse tänasel päeval on? No ma selles suhtes enda kohta rääksingi seda üle künka saamist. Et sinu küngas oli see pigem? No see on meeskonna küngas, aga minu puhul samamoodi, et eks Krahmo on ikka meie mõistes ikkagi tippklubi ja suur klubi ja see on ikkagi eesmärk ja eriti veel sellistes mängudes, kus ikkagi midagi on mängus, et neid mänge niisama ära ei anta ja juhuslikult ei võideta, nii et kindlasti saavutus ikka. Räägi natukene tänaseks mänguks valmistumisest, et tundsid seda sellist kerget vibraga meestel või kõik läks ikkagi rutiinselt ja mehed olid hästi valmis? Ei, ma ütlen, et meil on see aasta kogemust palju, piisavalt. Meil on üle 30-sed poisid ja Eesti poisid on ka juba neid mänge juba siin piisavalt mänginud, et ma seda ei kartnudki. Pigem kartsingi just seda, et jälle, et võibolla natuke hakkame liiga ettevaatlikult pihta võibolla ja alguses võibolla nii oligi, et aga mul on hetkekski kahtlust, et me nagu mängu tagasi saame, et kokkuvõttes mul oli täna poiste suhtes oli suht enesekindel tunne. Isegi alguses, kui Krahmo tegelikult sai nagu vähe paremini minema, aga Pärn on selle oole jällegi mõtlen näidanud, et võideldakse mängu tagasi. Nagu te tegite ka Viimsi vastu, mis oli ka väga otsustav mängu võrral väljaku. Jah, ma ütlengi, et mängu algus olime natukene passiivsed just, et tahtsime mängida, võtta oli jutt sellest, et meil esimene mäng oli liiga palju 1-1 peale, et tahtsime olla nii-öelda meeskondlikumad, aga tundub, et tänane see meie koosseis ongi selline, mis ongi individuaalselt osavad, teravad mängijad ja sealt need korvid tulevad ja kaitses peab oma ära tegema. Mis selle seeria võitmemoment siis oli või võitmemomentid? Kas ikkagi see Kalev Krahmo kergelt räsitud tagaliini neutraliseerimine? Kindlasti. Üks asi see. Saime Jacksoniga mõlemas mängus väga hästi hakkama. Okei, vigastused seal aru saadav. Aga ma ei võta midagi poistelt ära, et minu arvast see kaitsemäng, mis me eriti esimeses mängus tegime, oli super ja täna teine pooleks samamoodi. Plus ma ütleks pigem
enda seisukohalt, et mida ma rääkisin alguses peale, et palli kaotsud meie seisukohalt, et suutsime neid kontrolli all hoida. Mängutempo oli tegelikult meie kontrolli all ja nende pikka koosseisu mõlemas mängus lauas võita, see näitab ka midagi. Nagu öeldakse, süües kasvab isu. Homme ilmselt oled teleri ees vaatamas Viimsi Ventspilsi mängu, kus siis tuleb teie poolfinaali vastane. Saate nädalaega korralikult valmistuda. Ja, ei kindlasti. No. See on meil eesmärk. Kõik vastased on siin liigas mängitavad, aga ühest mängust võib kõike juhtuda. Et kindlasti valmistume, natukene siin ravime ennast ja ma ei teagi nüüd, kas siin tuleb vahepeal veel mingi Eesti liiga mänge ka või tule. Et, eks ei ole isegi nii kaugele mõelnud. Et, kindlasti vaatame need mängud ära, vaatame vastase ära ja hakkame valmistuma. Igal juhul, Leiko, super töö, palju õnne veel kord ja näeme siis juba Riias. Aitäh! Nii ja kutsume siia... Härrased ka, et mäng kokku võtta. Aarake klapits ja no igal juhul mehed vägev korvpalli õhtu, Priit, et spekuleerisid küll mängu alguses veidi teisiti, aga Pärnu pani ütleme nii, et ikkagi väga kindlat oma paremuse siin seerias koduplatsil maksma. No jah, ega me kõike ette ei tea, aga ega me ei tea seda ka, et Kramoni ära kukub ja... Ja Kramo, mis ma välja tooks, see esimese asjal ikkagi see, et nad ei saanud kaitses oma survet ikkagi ülesse või kas nad ei tahtnud või ei suutnud. Aga no Pärnud vabaviski joone peale väga ei saadetud ja see selle mängu nii öelda on üks selline märksõna, et no, sealt see kaotus tuleb. Et kolmandal veerandi Pärnud tegi kolm viga järjest, hoidsid vastas kuiva peal, ise ka ei saanud. Aga võtsid selle rütmi enda kätte ja kui sealt minema said, siis oli põhimõtteliselt kõik ja Kramo sellega ei vastanud. Nii et selles mõttes täitsa üllatav, aga Pärnu tubli ja olegi midagi öelda. Nii et Kristo, sel hooal vähemalt Eesti Läti liigast Elmaersi õhukitar jääb meil ikkagi kas kahjuks või õnneks nägemata. See jääb ära ja ma ütleks veel Priidule juurde, et no kui ei mängi head kaitset, siis tule rünnak ka järgi. No me ei saa öelda, et Pärnu siin mingi meeletu kontsertid pani, et 76 punkti, aga no kuule, Kralev Kraama kahes mängus alla 60, 60 ja 57. Et see näitab seda, et no palli ei liikunud, viske valikud ei olnud hea rütmi pealt ja üldse kuidagi voolavust üldse ei olnud. No Priit, kus Pärnu lagi seal Final Fouris võib olla, et ma kergelt puudutasin Eikoga seda teemat ka siin mängujärgses intervjuus, et tegelikult neile tuleb vastane nüüd omsest paarist, kas see nüüd omme läbi saab või mitte, Ventspils Viimsi, no kindlasti täiesti mängitav vastane, kas Pärnu võib siin ikkagi mõelda kõige suuremat üldse? No kui sa sinna nelja hulka juba saad, siis alati tahad seda suuremat ja nad ju võitsid vehvi väljaseks. No. See on ju kindel märkusõna, et aga no ei tase ette ruutata, kõigepealt tuleb ära oodata, mis homme juhtub või juhtub siis järgmine nädal, et mis kes sealt vastu tuleb, ütleme, aga täiesti samamoodi mängitavad vastased, et Ventspils praegu languses Viimsi tegi viimase mängu, võttis nii-öelda oma ära, et igal juhul tuleb sealt põnev paar, aga kui Pärnu niimoodi mängib nagu praegu kaks mängu järjest, no, et kui nad ei hakka nüüd seda oma merelained jälle korraldamad alla kukuvad, siis on nendel suured šansud, sest Tartu näitas nelle ette, kuidas Vehviga peab mängima. No mulle tundub, et Pärnul on nii, et kuna favoriidid ei ole, siis nad mängivad suurepäraselt, aga kui nad lähevad järgmisse seeriasse, vahet ei ole, kas tuleb Ventspils või Viimsi, siis on nad jälle favoriidid, kas nad siis mängivad selle välja, no ole näha. Aga ma ütleks, et ka see Vehvi Ogre mäng ühest mängust, Ogrel on praegu jõudu kõvasti, et see võib tulla päris põnev lahing ja kes seal siis üldse veel kellele vastu tuleb, et täiesti ennustamatud värgid on praegu. Ja ütleme ära siis, et Ogre võitis TalTech Optibeti täna kodus 85-69, nii et kolm seeriat on lõppenud 2-0 seeriavõiduga ja homme siis teine mäng Viimsi ja Ventspilsi paaris. Et võibolla kiire eelvaade ka sellele. Viimsi ikkagi üllatuslikult võõrsil 7-ga võttis esimese võidu ära. Priit, mis sa arvad, kas Viimsi saal pakitakse homme täis ja see seeria saab samuti 20? Ma loodan, et saal tuleb jahvast täis ja ütleks selle peale, et kui mitte nüüd, millal siis veel? Siis kui siin teised kaks seeriat on siukene suures koolised mängud olnud, siis seal selles seerias ja ka Viimsi ja Ventspilsi mängus ikkagi madala skooriline, kes paremini paisetunat ära saab, et viske tabavusega pole väga hiilatud ja ikkagi ma loodan, et Viimsi koduväljakul näitab enesekindlust rohkem. No siia lõpetuseks räägime Priit Kraamast ka veidi. No mõtte ainet on 3-1 siis mängudega Pärnu sel hooajal on Kraama vastu juhtimas. Kraamo saab nüüd enne Eestikate play-off ja okei, siin tulevad lisaringi mängud ka.
aga ütleme nii, et siin Eesti meistrivõistlustel mulle tundub, et sel hooajal ei ole midagi kindlasti, et mängijaid enam kuskilt juurde lisada ei saa. Ja no nüüd on, kuidas nad suudavad seda vormi parandada ja oma mängukvaliteeti muuta ja nad on uues olukorras. Nad on ju aastaid piltlikult öeldes ostnud oma meistritiitli VTB-st. Selles mõttes, et saavad seal hooaja lõpuni häid mänge, siis on väike remondiaeg ja siis tulevad täis hooga peale. Aga nüüd enam VTB-mänge ei ole. Häid mänge ei tule. Eestikatel veel tuleb ka ära kannatada ja kas need välismängijatel, noh, lätlastes ma ei kahtla, aga kas just ameeriklastel tuleb seda särtsu tavaliselt enamus, kes siin Euroopas mängivad vastu kevadet, hakkavad mõtlema kojumineku peale ja ei tule seda asja. Ja täna me nägime, milliste nägudega nad ka siin ringi käisid, nii et tõotab tulla päris huvitav maikuu. No ja ma lisaks veel siia, et sel aastal pole neid mehi, kes neid tiitlik, kellega on ostetud. Et see klass ikkagi praegast Kalev Graam oli ikkagi alla igas arvest. Okei, kas nad on katki või mitte, jonnivad või mitte, aga igatahes sealt nendest meestest hetkel on päris raske midagi välja võtta. Aga vaatame, kas on spordimehe sisu ja kosuvad ära. Ja mehed, Kalev Graama viskab siin seerias esimeses mängus 60 punkti ja teises 57 punkti. Kas me kiidame Pärnu meeletult head kaitset või ikkagi Graamo peab kõvasti ise peeglis? No see on see rütm, et kui sa kaitses pidama ei saa, hea rütmiga viskeid ei saa. Kui me siin esimesel poolel nägime mõned hetked, kui ta tegid 9-0-10-0 spordi, pall liikus, kaitse pidas, kõik rütmid õiged asjad lähevad pallid sisse, aga üks-üks vägistades need ei kajuks ei kukku ja see ongi see tulemus. Nii on. Nii on, ütlevad mehed. Aitäh, et vaatasite, head vaatajad, meil oluks korvpalliõhtu. Homme on mängumehed tagasi juba Viimsis, kus siis saame näha, kas selgitatakse ka neljas järgmisel nädalavahetsel Riias peetava Final Four turniiri meeskond. Igatahes aitäh, et olite meiega, nautige nädalavahetust ja kohtume juba üsna pea. Aitäh. Ramirent.
Eesti korvpalli suurtoetaja.